worth well knowing. So I thought I asked Kunling if she could just explain what her organization does to the audience. Sounds okay? All right, so let's welcome Kunling. Thank you so much, Jim. ก็ขอบคุณนะคะที่pop up ขึ้นมาในวันนี้นะคะสำหรับโอกาสในการที่ได้มาแนะนำตัวเองนะคะบางท่านคุ้นหน้ากันอยู่บ้างนะคะที่เคยเจอกันนะคะขออนุญาตแนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะชื่อหลิงนะคะวัชรินนะคะแต่ไม่เคยมีใครจำชื่อจริงและนามสกุลได้ก็ always go by หลิงแล้วกันนะคะหลิงเป็นsenior manager ขององค์กรที่เป็น non-profit organization นะคะชื่อว่าไทยดิสปาas คุณจูนเมนชั่นนะคะไทยดิสปาเป็นสมาคมนะคะอันดับแรกหน่วยงานเป็นสมาคมนั่นแปลว่าเราไม่ได้เป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการทำงานของเราก็คือเป็นเน็ตเวิร์กของตัวหน่วยบ่มเพาะธุรกิจและก็อุทยานวิทยาศาสตร์นะคะหลายๆมหาวิทยาลัยในที่นี้มีโอกาสได้ออกไปดูตรง registration desk นะคะหลายๆมหาวิทยาลัยที่มีหน่วยบ่มเพาะอยู่ในมหาวิทยาลัยก็เป็นเมมเบอร์เราอยู่อาจารย์เสวียงคุณหน้ากันดีนะคะหลายท่านที่มาจากมอ.นะคะหลายวิทยาเขตนะคะก็เป็นเมมเบอร์ของสมาคมเช่นกันนะคะตัวสมาคมนะคะก่อตั้งมาประมาณ9ปีนะคะในช่วง5ปีหลังนะคะเราก็ได้มีการเกิดขึ้นของตัวอุทยานวิทยาศาสตร์เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งอุทยานวิทยาศาสตร์ในประเทศไทยทั้งหมดนะคะตอนนี้นะคะนอกจากที่สวทช.ที่เป็นแห่งแรกนะคะอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยก็ตอนนี้มีอุทยานวิทยาศาสตร์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาครวมถึงเริ่มมีไดนามิกของภาคเอกชนเข้ามา involve นะคะฝั่งที่เป็น corporate ด้วยนะคะอย่างดิจิทัลพาร์คของ True หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็หน่วยงานเหล่านี้ค่ะองค์กรเหล่านี้ก็ get together หรือว่า gathering กันนะคะโดยที่สมาคมก็เป็นเหมือน center ของ network นี้นะคะโดยสมาคมไทยดิสปาเป็น association เดียวในประเทศไทยนะคะเป็นสมาคมเดียวในประเทศไทยที่ represent หน่วยงานด้านหน่วยบ่มเพาะและอุทยานวิทยาศาสตร์นะคะเราจะเป็นเครือข่ายของหน่วยบ่มเพาะโลกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทำงาน across country อย่างเช่นถ้าผู้ประกอบการไทยสนใจที่จะไป explore ตลาดในต่างประเทศนะคะเริ่มจากใกล้สุดเลยอาเซียนเราจะมีอาเซียน Incubator Network ซึ่งไทยดิสปาจะเป็น focal point หลักของประเทศไทยในการเชื่อมโยงอย่างเช่นผู้ประกอบการต้องการจะไป soft launch ที่เวียดนามไม่รู้ไม่เข้าใจตลาดเวียดนามหรือไม่รู้ว่าจะไป contact ใครสมาคมจะลิงก์BI ไทยกับ BI ของเวียดนามเพราะฉะนั้นมันก็จะมีคนที่จะคอย support ผู้ประกอบการในประเทศนั้นๆให้นะคะอันนี้คือส่วนแรกในการที่เราเอา reach ไปในต่างประเทศนะคะในส่วนของประเทศไทยเองเราเชื่อว่ากลไกของการทำงานด้านบ่มเพาะกับอุทยานนะคะปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือคนนะคะว่าทุกท่านที่เคยได้มีโอกาสรันมาเองบ้างหรือว่า involve กับการทำงานของหน่วยบ่มเพาะในมหาวิทยาลัยบ้างหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้ประกอบการท่านจะเห็นว่าการพัฒนาทีมให้มีความแข็งแรงและเข้าใจพร้อมทั้งกระบวนการต่างๆในการ support ผู้ประกอบการเป็น key success factor อันหนึ่งนะคะก็เป็นเหตุให้สมาคมได้เข้ามา involve ในการทำงานตรงนี้อันดับแรกก็คือกิจกรรมที่สมาคมเกี่ยวข้อง May I go to the next slide pleaseกิจกรรมหรือเซอร์วิสต่างๆที่สมาคมทำให้กับเครือข่ายเมมเบอร์นะคะก็จะมี4ด้าน4มิติด้วยกันนะคะมิติแรกเลยคือเรื่องของการ learning นะคะคำว่า learning หมายถึงอะไรคือการทำให้เกิดการ sharing ใน community นะคะทำให้เกิดการเรียนรู้กระบวนการทำงานของการบ่มเพาะธุรกิจและก็อุทยานวิทยาศาสตร์กระบวนการสร้างผู้ประกอบการนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะเป็น sharing ที่เราไม่เพียงแค่แชร์กันในประเทศเท่านั้นนะคะแต่จะมีการ engageเรียกว่าท็อปนอตต่างประเทศนะคะดึงภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคมหาวิทยาลัยมานั่งคุยกันมาแชร์ practice การ re-event มา connect กันนะคะเพื่อให้การทำงานมันครบรูป ecosystem มากขึ้นนะคะส่วนด้านที่2ด้านขวานะคะเรียกว่า business resource นะคะก็จะเป็นทรัพยากรอย่างเช่นtoolkit ต่างๆหรือ material ในการที่เป็น101สำหรับการทำงานบ่มเพาะอะค่ะหลายๆท่านอาจจะบอกว่าตอนนี้ได้รับมอบหมายจากระดับนโยบายมาว่าให้มาดูเรื่องของโปรแกรมพัฒนาผู้ประกอบการอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้เราจะมี toolkit ไว้ให้นะคะก็จะเป็น toolkit ที่เรา develop ร่วมกับทาง World Bank นะคะธนาคารโลกจะมีโปรแกรมอันนึงที่ชื่อว่า InfoDev นะคะเป็นโปรแกรมพัฒนาบ่มเพาะซึ่งเขาจะทำ study มาทั่วโลกประมาณ400 กว่าแห่งของหน่วยบ่มเพาะนะคะแล้วก็ประเทศไทยทางไทยดิสปาก็จะเป็นเหมือนแบบเรียกว่าพาร์ทเนอร์หลักนะคะในการ adopt ใช้ตัวโปรแกรมนั้นในการพัฒนา Node Incubator นะคะมิติที่3คือเรียกว่า Whisper Community นะคะอย่างที่บอกการทำงาน
ส่งเสริมผู้ประกอบการเราทำงานคนเดียวไม่ได้นั่นแปลว่าท่านต้องทำงานร่วมกับเน็ตเวิร์กนะคะเพราะฉะนั้นหน้าที่ของสมาคมก็คือเป็น bridging agency หรือเป็น intermediaries ให้กับมหาวิทยาลัยหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนนะคะตอนนี้ท่านหลายท่านถ้ามาจากต่างจังหวัดจะเริ่มเห็นเทรนด์ของการที่ corporate เข้ามาเล่นโรในการส่งเสริม startup ส่งเสริมผู้ประกอบการรายใหม่เปิด corporate venture capital เปิด corporate acceleration program มากมายนะคะเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเนี่ยมันต้องมีการเหมือนแบบ connect แล้วก็ไฟล์จูนการทำ hackathon นะคะเมื่อวานล่าสุดลินเพิ่งมีโอกาสได้เข้าไปคุยกับทางสภาอุตสาหกรรมเราก็ encourage ให้สภาอุตสาหกรรมค่ะทำโปรแกรมที่เป็น mentorship system นะคะเพราะว่าเราเชื่อว่าในกลุ่มของ startup ที่เป็นบริษัทใหม่เนี่ยบางทีมันขาดประสบการณ์ขาดความเข้าใจอินดัสทรีแล้วหลายครั้งการที่จะเข้าถึงลูกค้าคนแรกที่เป็น B2B อะค่ะมันเป็นเรื่องยากนะคะเพราะฉะนั้นสมาคมก็ช่วย set up ตัวแพลตฟอร์มตรงนี้ให้ในการเปิด mentorship system ให้สภาอุตสาหกรรมที่เป็นพี่ค่ะสร้าง brotherhood โปรแกรมเพื่อมาช่วยน้องที่เป็นบริษัทใหม่นะคะรวมทั้งในหลายครั้งอาจจะเป็นเรียกว่าเป็น vendor เป็น supplier ซึ่งกันและกันได้เลยนะคะส่วนอันสุดท้ายเรียกว่า business professional นะคะในกระบวนการพัฒนาคนของในหน่วยเพาะวิทยาวิทยาศาสตร์นะคะเราเชื่อว่าคนเหล่านี้ค่ะเป็น X-Men เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใช่คนที่เป็นนักวิชาการซะทีเดียวและในขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ business person ซะทีเดียวเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีความรู้รอบด้านรู้ทั้งเทคนิครู้ทั้งธุรกิจนะคะรู้ทั้งเรื่องของ finance อย่างที่วันนี้เรามาเรียนกันนะคะแล้วก็ finance ก็ไม่ใช่ corporate finance ด้วยเป็น finance เฉพาะการพัฒนาผู้ประกอบการเลยเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ค่ะเราจำเป็นต้องสร้างแล้วก็สร้าง career path ให้เขาด้วยนะคะซึ่งปัญหาของการทำงานในหน่วยบ่มเพาะปัญหาอันดับแรกเลยคือ turnover ของคนนะคะน้องในทีมเปลี่ยนบ่อยหรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการความรู้ในองค์กรนะคะมันไม่ยั่งยืนก็คือพอคนเก่าออกไปคนใหม่เข้ามาต่อไม่ติดแล้วกว่าเราจะสร้างคนนั้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้เป็นเพนอันหนึ่งที่เราพบว่าในตลอดการทำงานใน Incubator จะเจอเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในส่วนที่สมาคมทำก็คือเรามีการทำที่เรียกว่า Certification Program นะคะแบ่งเลเวลให้กับคนที่จะเข้ามาอบรมนะคะถ้าสมมติเริ่มแต่ Staff Beginner ก็จะเป็นเลเวล1แล้วก็ Intermediate แล้วก็ Advanced นะคะนอกจากนี้นอกจากเรื่องของหลักสูตรแล้วเราพบว่าสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการทำงาน Incubator ก็คือ tool คำว่า tool ในที่นี้ถ้าย้อนกลับไปกระบวนการถ้าหลายท่านมีโอกาสได้ involve กับ UBI หรือ TBI ที่เป็นหน่วยบ่มเพาะของมหาวิทยาลัยนะคะจะพบว่ากระบวนการทำงานของหน่วยเหล่านี้ค่ะส่วนใหญ่จะเป็น manual นั่นก็คือว่ามีสตาฟ1คนดูแลผู้ประกอบการ 5-10 รายโดยประมาณซึ่งใน 5-10 รายเนี่ยค่ะก็จะเป็นการพูดคุยกับผู้ประกอบการเอา business plan มานั่งคุยกันว่าจะทำ develop อะไรบ้าง milestone 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือนทำอะไรแล้วก็ผลเป้าหมายตอนสุดท้ายอยากเกิดอะไรแต่ทุกอย่างมันเกิดจากการอย่างที่บอกคือ manual เพราะฉะนั้นหนึ่งคือไม่มีการบริหารจัดการองค์ความรู้นะคะอันที่2 paper work เยอะมากน้องๆต้องเสียเวลากับทำเรื่องตั้งเบิกจ่ายเงินประสานงานเพราะฉะนั้นทำให้เวลาจริงๆแล้วที่เขาจะต้องทำหน้าที่ incubate อะค่ะที่จะต้องไปดูแลหาเมนเทอร์ให้ผู้ประกอบการตรงนั้นถูกเบียนด้วยเวลาที่มัน unproductive นะคะดังนั้นสิ่งที่สมาคมทำตอนนี้ก็คือเรามีพัฒนาตัวแพลตฟอร์มอันนึงเป็น sharing platform Let me skip to some slides that be beneficial โอเคค่ะเราเรียกแพลตฟอร์มนี้ว่า integrate นะคะ integrate ตัวนี้เป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมโยงเอากระบวนการบ่มเพาะทั้งหมดนะคะขึ้นมาอยู่ในระบบนั่นแปลว่า staff ของ incubator ถ้ามองเลเวล staff นะคะ staff สามารถ monitor progress ของธุรกิจที่เข้ามารับการอบรมได้จากโปรแกรมนี้เลยมีแดชบอร์ดนะคะที่เป็น UX UI ที่ทำให้ staff สามารถทำงานได้ง่ายขึ้นระบบการเบิกจ่ายอยู่ในนี้สามารถ print reportตามที่สมมติว่าบางที่ก็จะมีประเด็นว่ารับซอสของเงินมาจากหลายๆแหล่งเวลาจะทำรายงานส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้สามารถช่วยให้ท่านทำรายงานตัว Smart Report ได้เร็วขึ้นนะคะและสุดท้ายที่เป็นประโยชน์ที่สุดก็คือ KM เพราะว่าตัวนี้จะคอยรวบรวม Big Data ของประเทศนะคะว่าแพทเทิร์นของธุรกิจถ้าเป็นพวกกลุ่มเกษตรพัฒนาผลิตภัณฑ์เกษตรอย่างเงี้ยค่ะแปรรูปมันมีแพทเทิร์นการพัฒนาธุรกิจแบบไหนบ้างกลุ่มเครื่องสำอางมีแพทเทิร์นยังไงบ้างนะคะอันนี้มันจะใช้ AI เข้ามาช่วยเพื่อที่จะทำให้เรียนรู้กระบวนการพัฒนาธุรกิจเพราะฉะนั้น1พนักงานใหม่
เข้ามาเขาเริ่มมีไกด์ไลน์ในการทำงานไม่ต้องลองผิดลองถูกมากนัก2พนักงานที่เคยอยู่เดิมก็สามารถทำงานได้ productivity สูงขึ้นเพราะว่าไม่ต้องไปเสียเวลากับ paperwork นะคะตอนนี้เรากำลังpre-launch ตัวนี้อยู่นะคะแล้วก็ยังไงถ้าสนใจอาจจะเข้าไปดูภาพกระบวนการทำงานของตัวแพลตฟอร์มนี้ได้ก่อนนะคะที่ www.integrate.in.th นะคะก็เป็นแพลตฟอร์มตัวหนึ่งที่สมาคมตั้งใจพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยให้กระบวนการทำงานของ community ที่เป็น incubation program ของเราง่ายขึ้นนะคะซึ่งเงื่อนไขข้อจำกัดของตัวแพลตฟอร์มนี้เหมาะกับกรณีที่ท่านต้องการทำโปรแกรม incubation ในระยะเวลาประมาณ1 ปีก็คือถ้าสั้นกว่านั้นอย่างเช่นเป็นแค่ pitching หรือ hackathon สั้นๆนะคะอันนี้อาจจะไม่เหมาะนะเพราะว่ามันจะช่วยแก้ปัญหาในกรณีท่านต้องการติดตามความก้าวหน้าของธุรกิจเพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นธุรกิจหรือโปรแกรมที่มีความยาวตั้งแต่1 ปีขึ้นไปอันนี้คือเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะใช้อันนี้เราใช้แพลตฟอร์มนี้ได้ประโยชน์ที่สุดนะคะก็นอกจากนี้เราพยายามทำงานร่วมกับอินคิวเบเตอร์หลายๆที่เราก็พบว่าหลายๆที่ก็บอกว่าเขาอยากเห็นภาพว่าอินคิวเบเตอร์ที่เรียกว่าแข็งแรงหรือมาชัวร์เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะก็เลยเป็นที่มาว่าตัวหน่วยงานระดับนโยบายนะคะก็คือสวทน.สวทช.แล้วก็ NAAA ภายใต้คณะกรรมการ Startup Committee นะคะก็ได้มอบหมายให้สมาคมเป็นคนที่ขับเคลื่อนเรื่องนี้นะคะเกี่ยวกับการสร้างโมเดลเรื่องของการพัฒนา Incubator นะคะซึ่งจากการ study ทั้งในประเทศและต่างประเทศเราพบว่ามี 7 มิติที่เป็น core dimensions ของการรันโปรแกรม incubation ทั้งหลายนะคะไม่ว่ามันจะตั้งขึ้นมาเป็นหน่วย incubator หรือเป็นแค่โปรแกรมในคณะ7 อันนี้คือ element สำคัญนะคะที่จะช่วยให้ตัว incubator หรือตัว incubation program นั้น successful ได้นะคะเดี๋ยวยังไงเนื่องจากว่าไม่อยากจะเบียดเบียนเวลาของจูนมากนะ I won't interrupt you so much so เดี๋ยวยังไงตัวข้อมูลสไลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวลิงจะขออนุญาตแชร์ผ่านทางเจ้าหน้าที่สตาฟของตัวเซสชันนะคะแล้วก็สุดท้ายขออนุญาตฝากเป็นคอนแทคไว้ละกันนะคะก็ถ้ามีอะไรก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะคะ thaivista.or.th แล้วก็หรือว่าคอนแทคลิงโดยตรงก็ได้นะคะเบอร์มือถือหรือก็ ID Line ได้ค่ะก็ค่ะถ้ามีคำถามอะไรก็จริงๆแล้ววันนี้หลิง I will be on the 6th floor with H&M so ถ้ามีอะไรจะแอดข้อมูลแล้วก็โทรคุยอะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วก็หลิงจะอยู่ที่ชั้น 6 ตลอดทั้งวันนะคะเผื่อว่าถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวทางในการที่ท่านจะพัฒนา incubation program อะไรในมหาวิทยาลัยนะคะก็ยินดีค่ะขอบคุณค่ะ Thank you What I'd like you to do is pack up your stuff, because I'm going to have you move again. So pack up your stuff and we form 9 teams of 5 people. So what I'd like to do is, I'm assuming Kumar and Ajanye, you participate. So what I'm going to have, what I'm going to do is I'm going to walk around and I'm going to assign you a number 1 through 9. And that's the team that you're going to belong to. 1, 2, 3, 4, content, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and then the 3 of you, come on up. We'll just put you on a different team as we see. But so team number 1 on this table. Team number 2, number 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay? And the 3 people, come on up. I'll assign you. Okay?
Everybody has 5 people, right? So, okay, we can. Oh, you already have a number? Oh, you already? Oh, sorry. Why are you here? Okay. Then, okay. Sorry. So I have you join a team. But join a team that you don't know anyone. So pick a team, and I want you to join a team. But join a team that you don't know anyone. So join any team. Okay, pick one. But not the same team. All right. Okay. Hey, where's your number 5? You have 5 people here? Okay. Oh. Okay. So you have 5 here, right? Okay, got it. Okay, good. Can you hear me okay? Yeah, this feels a little weird, but okay, we'll try. So good morning. It's good to see you. I hope you had a good day yesterday. So I had a recap with Ajahn Ed. So it looks like you had a pretty good day yesterday. So good to hear. And hey, what I'd like you to do is, team over there, move to this table. Come closer. Come on. Yeah. Okay. I'm not used to this at all. Oh boy. Okay, I just won't. Okay, so this is what we're going to do. In the morning, we'll talk about liquidity, importance of cash, and in the afternoon, with the new team that you're on, we're going to have you do a pitch. So, yes, we'll do a presentation. So, the tuk-tuk business that you developed yesterday, I know you were in different teams yesterday, but in the afternoon today, you'll do talk amongst yourselves about this tuk-tuk business that you kind of started yesterday. And no need to do PowerPoint presentation. Using flip charts to develop a presentation. And you're going to present in front of your, we have 9 teams, so we'll probably do 5 teams and 4 teams. So we'll do like a 3-minute presentation. And the winner gets decided by the audience. So, so 5 teams and 4 teams, so we'll do a presentation in front of your own set of people. And we'll do a vote. And the vote is very simple. You listen to that team's pitch, and yes or no, would you give your money to that team? And the team that gets most, yes, I give my money to that team, I believe that they can succeed, wins a prize. Okay? But prize is really small prize. Yeah. I was talking to somebody there, and said, is the prize like a trip to Korea? I said, no, it's like candy, okay? So nothing big. But that's what we're going to do in the afternoon. So we do a presentation. The audience decides whether you would actually give money to that company. You would make the investment. And then the team with the most yeses say, yes, I would invest in that company, wins the prize. So that's the afternoon. Okay, so that's what we'll do today. Any questions? Yeah? Okay, so let's get into the cash and liquidity. So I'm assuming many of you are finance and accounting professors. So I'm assuming I don't have to go over the difference between income statement and cash flow, right? Right? Okay, so we can skip this, or I know we had a couple of engineers, but maybe if you want, we can go over it afterwards. Yes. Okay. Okay, we can do it. So not to make it boring for the finance professors and the accounting professors, I give you you're okay. I give you a 2-minute take on it. So the difference between income. So income statement, you have your revenue coming in and your expenses, and you got your profit, right?
Cash flow is different in the following two ways. Your revenue, in income statement, you count it as revenue when you make a sale. But the definition of when you make a sale gets a little fuzzy. So if you get an order, so whether you're selling service or whether you're selling water or laptop, somebody orders your product, you count as a sale, and that number. So if you get somebody orders, million baht of this water, you count it as revenue on your income statement line. And but that customer might have a account payable term of 90 days. A lot of times, customer doesn't pay within that agreeable account payable 90 days. So you might have pay 120 days for it. But on your revenue line, you count it. Well, I got an order, firm order, so I count it as sales. But in cash flow statement, you don't count it until the cash is in. That's the difference on the a very basic difference on the sales line. Right? So cash is true. How much money do I have? How much came in? Sales is when there's a commitment, somebody places an order, and there's likelihood that the person will pay. You count it as sales, and hopefully, after the agreeable account payable term, you get the money. But sometimes when you in accounting, when there's a little bit of doubt whether the person is pay or not, you can have another line income statement adjustment for potential non-payable, right? So you can do that. But cash flow is strictly cash flow. You don't count it until cash comes in. Same thing with expenses. One of the major difference of the expense line is if you make, so if you're going back to this, if you're a company that makes this water, let's say you buy this huge, humongous equipment that's going to improve your efficiency by 20%. And that machine costs you 50 million baht. On income statement, you don't put that 50 million this year. You depreciate it over the next life of the machine, in which case typically like 10 years for life. If you're building a building, that'll be like 30 years. If you buy a laptop, it's typically 2.5 to 3 years. So you kind of spread that cost on your income statement, but not on cash flow. You pay 50 million, 50 million went out the door, you take that 50 million out. So that's sort of the major differences, okay? But guys, you guys get to know each other. Half the room is finance accounting professors. They can give you much better differences between the two. But at a very high level, that's the difference between income statement and cash flow. The way the timing difference on the sales and the money in versus the way that you spread your costs on income statement versus taking it all out on cash flow. Okay? And again, get to know each other. Half the room is finance professors. Right? Okay. All right. So priorities. I want to pose this question. I've been asked this question many times about what's more important, revenue or profit or cash flow. So I'm going to ask you. If somebody asks you that question, what's more important? Revenue or profit or cash? Cash? Okay. Everybody agrees it's cash? Well, who says revenue? Or who says profit? Who says cash? Okay. So the way I help one of my students who asked me, who was a good student actually, and started his own business and very successful actually. He was like 29 and like 45 employees. So he was a very successful guy. But he asked this question, I answered it many years ago this way. I told him, I'm not sure if that's the right question. And as professors, sometimes maybe answering the question versus reframing the thought may be more valuable. And I thought this was one of those cases where reframing the mindset was more valuable than just answering the question. So I give them this analogy. If I were to ask you that same question a little differently, what's more important, food, water, or air? Well, is it?
can you live without any one of the three? Well, you kind of need the food to live, and so you also need water. You also need air. So I asked him if he can. It was a good question, but I kind of suggested to him perhaps the better question is not what's more important, but what's more urgent. Right. So human beings, you can live. They say we can live upwards of 3 weeks without food. I mean, barely survive, right? And we can live maybe about 3 days without water. But with air, it's the rule of 3. I mean, your brain starts shutting down at minute 2, but they say you can survive up to 3 minutes without air. Right? But if I frame it this way, what's more urgent, not important, because they're all important, but what's more urgent between food, water, and air? If you reframe it that way, the question of not what's important, but what's more urgent, then the student was able to kind of answer it himself. And this is really important, this cash. So food is like your revenue. You need it. You could kind of go on without it for a while. But if you don't have revenue, you're not going to exist. But you could last for a while, right? Especially with startups, because you're starting out with promises and visions. So the people giving you the money will give you some time to generate revenue. But again, after a while, they're going to expect that revenue. And if you don't have it, you're not going to exist. But you have some time to generate it, right? And same with profit. So you've got some revenue coming in, but you've got too many people, you're just not there yet. Eventually, you need to show profit. But again, the people that are giving you money understand, all right, you're just starting out. So there's some time that you can last, but that time isn't forever. And if you're a very well established company, you could have a quarter where you lose money. You could have another quarter maybe with losing money, then you're really dipping into your cash pile, right? But if you continue to lose money, you're not going to last long. But 1 quarter, 2 quarter, if you have a plan to come back, you can. But you cannot continue for a long time, right? But when it comes to cash, that how long you can last, the time period is a lot shorter than lack of revenue and lack of profit. If you run out of cash, it's like running out of air. Within 3 minutes, you're going to be dead. If you run out of cash as a company, you can't pay your employees, you can't pay your suppliers. The first thing that a supplier will do, if you can't pay your supplier, is they'll stop shipping stuff for you. So you haven't paid my last invoice. Then if you're making stuff, or if you don't have the raw material to make stuff, you're in trouble. And if you stop paying your employees, you can, well, as a big company, if you stop, you're going to be on the news, right? But if you're a startup with 10 employees and, oh my God, guys, I don't have money this month, can you please stay with me? That may work this week. But if that story is, oh, I don't have money again, you know what? Your star employee was, good luck, right? So the urgency of cash is far greater than your revenue and your profit. Right? So again, if you can help your student frame the question a little better, in most cases, they can answer it themselves. So what's more important between revenue, profit, and cash? Probably not the right way to frame it. But if you ask what's more urgent with analogy, then it becomes very clear. And I show you a video clip by and this is cash is very important, especially for a startup. Because for a big company, if you happen to be in existence for 100 years, you got 100,000 employees, you run out of cash, you could go to a bank and beg. Say, hey, we have this legacy. And if the bank believes your story because you've existed for so long, they may lend you money. But if you are an entrepreneur with a vision, no cash,
you've been in existence for 1 year, very unlikely that somebody would give you cash. Right? So very important, very urgent that you manage your cash properly. So when you, one of the brainstorm sessions we will do is how to raise this cash. And you talked about yesterday different sources of cash, right? And somebody asked, they were a little confused about venture capital and private equity and angel investors. And I can kind of give you my take on it. Again, very simple version of it. But it's just one of the main points I want you to get out of it is when it comes to revenue, profit versus cash, it's not a matter of importance. You need all three. It's food, water, and air. You cannot choose one and live without it, right? So, but it's more of what's more urgent. And the answer is clearly cash. You need that cash. One of the mistakes that I see entrepreneurs make is when they raise cash, they raise too little. So within 3 months, they need to raise cash again. If you do this too many times, you start losing credibility. But on the other side, if you try to raise too much cash, because at first you're asking your friends and family, banks, any VCs you can get hold of. If you ask for too much, it's less likely that somebody is interested, right? So if you ask mom and dad for 100,000 baht, all right. But if you ask your mom and dad and friend, I need 10 million baht, I don't have it, right? So there's a risk of if you ask for too much up front, your chances of getting it is low. But if you ask for too little up front, 3-4 months later, you might be asking again, and it's always harder to ask for it again. Now, if you can generate clients and revenue within that 3-4 months, oh boy, hey, within 3 months I got 5 clients. Or okay, you got a good story there. But one of the mistakes that I see that entrepreneurs make is not knowing not only who to ask, but how much to ask for. Again, if you ask for too little, you may be doing the same thing over and over and over. And if you ask for too much, you may shock people. I don't have that kind of money, right? What are you going to do with all that money? So and they start asking a lot of questions, right? Okay? So we've got to be real careful. So I want to show you, just to reiterate the importance and urgency of cash, I'm going to share a very short video clip by one of the better well-known entrepreneurs in the world. And he started many businesses, and one of them is Virgin Airline, and he went into fitness, Virgin Fitness. He had a lot of failures as well. You guys know Virgin, right? Virgin Airline, Virgin. They got into telecommunications. Virgin Fit. There's a Virgin Fitness here in Thailand as well. There's one in not Emporia, in Quartier. They have it, and I think there's one at South Thorn as well. So very successful in what he does, but he also failed miserably. Did you know he started a cola company, Virgin Cola? And try to compete with Coca-Cola, and it was a miserable failure. But he's done very well, and he talks about how important cash is. So I'll show you a video of it. So, okay. Oh, and these are the rules in the book about it. Okay, so. Hey there, I'm YC. And I'm Iman, and we're Scarlet of Soho, and we're the world's first designer glasses prescription service. Our biggest challenge right now is 10 million cash flow. So as a very small company with limited credit history and resources, we struggle every day trying to figure out how do we best balance between risk and reward. What do we do? Do we budget for a rainy day, or do we go out just to achieve sales targets, I guess? Cash flow is make or break in a new company, or any company actually. If you can't pay your bills, you're out of business. I actually think in the early days it's important just to manage almost on a cash basis, right? Until you get that credit history. The way to get a credit history is to pay your bills on time. As you do that,
and you go to suppliers, you'll find they're willing to give you credit as you build confidence with them. Limited resources can actually be stretched a little bit further. Just try and use your imagination to push it as far as you possibly can. Yeah, accelerating growth with little money is a challenge, but every entrepreneur has to go through that challenge. Try not to grow too quickly, just focus on what we're doing, and then you won't have to worry about doing big things in the very near future, because they can be really difficult. And you have to be inventive and come up with every idea to try to expand with little cash. Yeah. So he now has his own startup, and the people that were interviewed were funded by Richard Branson. His startup, sort of a venture capital fund that he has. You can do a lot of things when you're very rich, right? I want to talk to you about different sources of funding. So there's basically your network, own personal network, your friends, mom and dad, family, right? That's one source, right? So everybody's clear on that, right? Your family and friends. That's one source of money. And then there's banks. So you can go to a bank, they have this idea, and they typically, if they like it enough, and if they could give you money, but that's called a debt financing. So what that is in a lot of our startups, you got all right. So friends, family, and acquaintances. That's one, right? But a lot of times when they give you money, they want equity stake. What that means is, all right, I give you my $1,000,000 baht, but I want to own 5% of your company. Right? But typically, banks don't work that way. They'll say, okay, I give you, all right, you seem like you know what you're doing. I give you $1,000,000 baht that you want, but it comes with an interest rate of 10%. Right? So it's a debt financing. Right? So, and there's an obligation you have whether you make money or not. And they'll probably, just for an entrepreneur, they'll probably want collateral. What that means is, if you don't pay me my 1,000,000 plus the promised 10% interest, I own your car and your glasses and your clothes. They want some collateral, right? So if you break that promise, they can take that from you, right? And it's a debt financing. What the debt financing is, whether you succeed or not, you're going to owe that money. And when you're first starting out, you can say, well, I form a company, so it's not me personally borrowing the money, but it's a company borrowing the money, and if the company bankrupts, then I don't have that obligation. Legally true. But from bank's point of view, boy, you're a brand new company and the chance of you surviving is less than 50%. In my contract, I actually want to have a clause that says you're personally reliable. So they'll most likely put that on there. Right? So with banks, good source of funding, but it comes with that obligation and most likely collateral. They'll say, what do you have? Well, I have this collection of stamps that are worth 500,000 Thai baht. All right, put that in the contract. If you don't pay me back, that's mine. Well, you want to borrow under your company name. Well, I need to protect the bank. I'm the banker. So, okay, the loan can be under your company name, but I want your personal guarantee. Okay, so, banks, good source of funding, but has its pros and cons. Okay, so you got your friends, family, acquaintances, and the banks. And then other is government. And Thailand is prime for this. Because Thailand government is really want to drive entrepreneurship, innovations. So the Thailand government has funding to give out, whether it's research funds or not. And there are many of these. You got to apply, and there's probably government. There's a lot of red tapes you got to go through and so forth. But it's source of money from the government. And one of the startups that I met with, they were developing a agriculture product, and they were developing a spray and a like plastic bag that'll retain fruit and vegetable freshness much longer. And so I asked them, wow,
that's really good. And they were doing all this testing. They already have prototypes made and so forth. And so I said, hey, how'd you get the money? And they said, oh, most of it came from the government, high government. So there are government programs encouraging entrepreneurs and innovations. And for me, when I hear these stories, Thailand is great at this. A lot of other countries don't have that luxury. So take advantage of it. So if you got students or if you yourselves are interested, find out what government programs there are. They're willing to give you money or to start your own business. And I personally have known few students that got money from the government. So government is another source. Research funds, innovation funds, whatnot. That's another source. So I think those three are fairly straightforward. And from talking with one person, seems like there's confusion on what the difference is between private equity versus venture capital versus angel investors. Am I correct? All right, so let me give you the simplest idea. Right? It depends on what the person wants to call him or herself. If you want to be known as a private equity, then you're a private equity investor. There are in some countries, some legal implications for it. But if you want to call yourself angel investor, you're an angel investor. So money coming from you is an angel investor fund. But if you want to call yourself venture capitalist, the money from you is a venture capital fund. All right? So it depends on what the person wants to call him or herself. But here is the sort of a simplified definition. Angel investor typically means one person. Typically one person with a lot of money to play with. So a wealthy individual who wants to kind of play his or her bets and invest in companies. And the angel investors that I see sometimes have a cause that they really believe in. So, oh man, I had a friend that her dad passed away because of certain illness. And she happens to be very wealthy. She's got, $3-4 million US that she can kind of play with. So she's an angel investor, and she looks for companies, and particularly for medical device, right? Because she kind of has a cause in mind. But angel investor typically means just one person. Whether that person has a specific field in mind or not, they typically do. It doesn't matter. But it's typically one person rich enough to invest, knowing that she could lose the investment, but willing to bet. Angel investor, right? So it typically means a rich person willing to give you some money to startups, and knowing that it may fail, but willing to do that. So angel investor typically means one person. Venture capitalist is a group, many individuals, not very big. You won't see a venture capitalist with 1,000 employees, no. Venture capitalists will have as small as just a few guys or gals. Typically they know each other, they worked in it, they worked in the past, whatnot. But it's like a formal company, and the author of this book is from a very well-known venture capital firm. They probably have like 10 to 20 partners who make the decisions, and maybe another 30 analysts. And that would be considered a pretty big venture capital firm. So, and these guys are very well connected. So they themselves are very rich, and they're pretty well connected. So if they see an opportunity, say, oh man, that seems like a pretty good opportunity. They have connections where they can say, hey, I got this opportunity. Would you like to invest $1 million through my venture capital firm? So they can kind of pull in. But venture capital is they're well-connected group of individuals, not just one person, and they can raise. And the amount that they raise is serious money, much more than an angel investor. Right? Angel investor may dip in, one here, because it's a one person, unless that person has billions of dollars, right? But venture capitalist is a group of people that can do this in a more formal way. So they'll have
bunch of MBAs doing a lot of that work. So a lot of times a startup company. So for example, if you sent Richard Branson your business idea for Tuk-Tuk, most likely he's not going to read it. Because he probably gets these pitches, he probably gets them every day. So he's got people, same thing with the author of this book, they have analysts who do the pre-screening. So if they get 100 this month, that MBA or somebody with good with common sense and numbers, their job is to kind of delete so many of them and pass it on to the next person, and then they'll do a little more detail, and then pass it on to the partners, and they'll decide. So it's a more structured, more people, and also if you have some time, look into the company this author belongs to. A few years ago, there was a huge stand-up because you guys know the story? When you meet, if you get to meet the author, don't mention it because he'll get very upset. But one of the partners got sued by one of the analysts for sexual harassment. And it was in the news worldwide like 3 years ago. So, again, a venture capitalist is a group, a company with a lot of good connections, but the people that these partners know, they know very powerful people. The advisor to this particular venture capital is the former vice president of the US, former secretary of state of the United States. So they know really powerful people. So they can raise pretty serious money. Okay? But this is a very extreme venture capital, very big, very powerful, and very influential. But most venture capitalists are not as big. I mean, this one might have 10 to 20 partners with maybe 30 analysts, but most venture capitalists are 5, 6, 7, right? But again, people can raise money and so forth. So that's the difference between angel investors and venture capitalists. Venture capitalists group of people, fairly well networked that can raise money and so forth. And venture capitalists and angel investors both invest in typically early startups. So when you do, when you come up with business ideas, there's different funding phases. There's like a seed money, the very first seed money. And then if you're proven successful, there's round A and round 2 and then so forth. So these venture capitalists will get in at the very early stage. And it's because you have the potential to make serious money. This particular venture capital invested, I think, in Google. They were one of the earliest investors into Google, earliest investors into Netscape way back when. And I think they even early invested in Amazon.com. So they probably made 10,000 times more than what they invested. So they get in. But risk is also very high. Chances of failure is a lot higher than a company becoming really big. Right? And they understand that. That's why they do all the analysis and so forth. But both angel investors and venture capital typically are earlier investors. Okay? Now the third thing, private equity, they're bigger firms typically than venture capitalists, and it's not uncommon for a private equity firm to have 1,000+ people. And one of the better well-known private equity firms would be like KKR, would be a well-known private equity firm. The other one is Warburg Pincus, and Warburg Pincus is actually the very first private equity firm. And a lot of my colleagues from my MBA program back many years ago became one of the partners at Warburg Pincus. And she does pretty well. And much bigger, and the way they make money is typically private equity firms invest in established firms, not startups, and they buy them out. Therefore, the term private equity. So
I worked at a company called Bosch Lone, which made eye contact lenses, eye solutions, and so forth. And we did about 2 billion USD in revenues, that's 70 billion Thai baht, right? A pretty big company. We had 12,000 employees, and we had some issues, and our company was struggling. And Warburg Pincus came and bought us. They paid 4 billion USD to buy Bosch Lone. And I went through the the whole series, and so overnight, Bosch Lone was no longer a publicly traded on a stock exchange. It became a private company, private equity. And private equities, they do this because after they buy it, they can control the company the way they like. And after, typically they have a cycle of about 5 to 7 years, they really fix the company up, which typically means firing a lot of people, maybe going to other businesses. And once the value of the company goes up significantly, they'll sell it, either to another private equity firm or make it into a public company again, do another IPO. Right? In case of Bosch Lone, the plan was, I kind of knew because one of my former MBA classmates was the partner that bought Bosch Lone. I should have been nicer to her, but never know, right? Their plan was after about 5 to 7 years of cost cutting and trying to raise up the revenue, they wanted to do a new IPO and raise money. But they ended up selling us to another company in Canada called Valiant. So Bosch Lone became part of Valiant, and Valiant paid a lot of money for it. And the people who invested with this private equity firm made a lot of money for it. Because they paid, I think, 4 billion USD for Bosch Lone, but 6-7 years later, they sold Bosch Lone for like 7 billion. Enormous amount of money. Right? So the difference between venture capital and private equity is what companies they invest in. Typically, private equity firms invest in not new ideas, but already established companies that are having trouble. They'll just buy them out and fix it and then resell it to either do another IPO or to another company that wants to buy it and so forth. So those are the main differences. Again, angel investors are for banks, government, and friends, and networks, and family. I think that's pretty clear. But angel investor typically means individual, one person, with a lot of money who's willing to kind of place his or her bet. Venture capital, group of people, not a lot. The author would be part of a very big venture capital. It's not uncommon for a venture capital firm to be only 10 people. But fairly well connected, and if they spot an opportunity, they can contact the right people, they have good network of people and raise money. So that's venture capital. So typically a group, I would say maybe typically 10 to 100 people. And there is formally a company. There's a formal entity that they form. Angel investor, typically no, which is you're doing it individually. Both angel investors and venture capital invest in early stages versus private equity, typically much bigger companies, and they typically invest in sort of an established company that are having trouble because they think they can do better. And then they'll buy it out, try to fix it up, and then resell it. So those are the differences. Is it clear? Okay. And if there's any other questions, just let me know. I'm certainly not the expert on it, but I wanted to give you a few people asked about the differences. I wanted to give you some, at least my take on it. But point is, there are lots of ways to raise money, and this afternoon you get to give it a shot. And again, the team with the most yes, I give you my money to invest wins the prize. But the prize is a very small prize.
Okay? All right, so what I want you to do is take maybe 10-minute break. And within your team, I want you to answer the following 5 questions. So just imagine you're teaching, you established a entrepreneurial program at your university, and the students see you as the expert on entrepreneurship. And a student comes to you and says, "Hey, professor, I have Ajahn, I have this great business idea. Here's what I want to do." And you read the business plan, and boy, it's a pretty good idea. And the guy says, or gal says, and the student says, "Well, I have some questions. How much should I raise? How do I calculate how much I need? And then who should I ask? What sources should I go for? And what if I have to give up equity? Because everyone except for the banks will want equity. What are the pros and cons?" Basically, if you give up too much equity, it's no longer your company, right? So if somebody said, "Hey, that's a good idea. I give you my 10 million baht to get you started, but I want to own 90% of your company," well, then it's no longer your company, right? Guess if somebody else has 90% of the equity, guess who makes the decisions? It's not your company anymore. So there are pros and cons. But if you don't give out too much equity, so you want my 10 million baht, but you're going to give me 1% equity. I'm not interested. And so what do you do, right? And then same thing with giving out equities to your employees. There are pros and cons. So think it through. Simple terms, especially at the early stages, because you're going to be so strapped with cash. You know what, I can only pay you 5,000 baht per month, but I give you 10% equity. All right. Well, if you do that too many times, again, it's no longer your company, right? And if there's disagreements on where to take the company, and you, because you gave all your equity away, only control 20% of your company, well, is it really your company, right? So there's pros and cons. So just imagine a student comes to you, pitches his or her idea, and my God, it's a pretty good idea. I want to help this student out. But these are the questions. How much should I raise? Where should I raise it from? And equity, how much should I be giving out to the investors? And I need so many employees. Should I be giving out equity at all? And what advice would you give? And any other advice that you would give? So think it through. And it may be a question you may very well be asked. Right? So think it through for working groups of 5. So take 10-minute break and work on it for maybe about 30-35 minutes. Sounds okay? All right, fine. Thank you. Yep. So, hey everyone, let's regroup. So I think everybody's finished. So we'll have one team come up and answer the first question. And I'm the only non-Thai speaker, so just do it in Thai. But for you guys, audience, challenge the answer and have a good, lively discussion on it. Sounds okay? So if I can ask this table to come on up and give us answer for question number 1. Come on. The whole table comes up. Come on. Okay ครับภาษาไทยครับ นี่ definitely the first question. Yeah, just the first question. And any comments? Okay. Yeah, face the audience. And any comments? โอเคครับกลุ่มผมมาตอบคำถามแรกนะครับว่าจะต้อง raise fund เท่าไหร่นะครับจริงๆคำถามนี้ตอบยากนะครับว่าเท่าไหร่แต่กลุ่มเรามีทฤษฎีอันหนึ่งครับว่าraise fund ในสเตจแรกแล้วการ raise fund ครั้งแรกครับควรจะ raise fund แล้วอยู่ได้สตาร์ทอัพอันนั้นพิเศษนั้นสามารถรันได้ประมาณปีหนึ่งโดยไม่ต้อง raise fund อีกครั้งนี่แค่สเตจแรกเนาะในการ raise fund ใช่ไหมครับถ้าหลังจากนั้นดูแล้ว
ถ้า Product มันดูมี potential อาจจะไป raise fund กับที่อื่นเพิ่มเติมอันนี้ค่อยว่ากันแต่ก้อนแรกพวกเราคิดว่าประมาณปีหนึ่งหรือปีครึ่งที่จะให้บริษัทรันได้โดยไม่ต้อง raise fund เพิ่มเติม What do you think? So 1 year, is that enough, or what do you think? Yeah. พอไหม18 เดือนไม่มั่นใจครับเพราะว่าแน่นอนโปรดักต์ของสตาร์ทอัพไม่มีบอกไม่ได้ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จใช่ไหมครับฉะนั้นในก้อนแรกเนี่ยเราคิดว่าเป็นระยะเวลาประมาณปีหนึ่งหรือปีครึ่งเนี่ยทำให้มันมี progress บางอย่างที่ทำให้ product มัน develop ไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะพอเห็นว่าโอเคมี potential หรือไม่มีถ้ามีก็ raise fund เพิ่มแต่ถ้าไม่มีก็มันก็ตายไปการ raise fund เรา raise จากมันอาจจะไม่ใช่หนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวเราย้อนกลับมานิดนึงนะผมขอ assumption 1 ปีก่อน assumption ของเราคือไอ้ธุรกิจเนี้ยนะครับมันเป็นสตาร์ทอัพนะผมเข้าใจว่ามันเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีในระดับหนึ่งนะครับฉะนั้นมันการ develop เทคโนโลยีเนี่ยบางทีมันบอกไม่ได้ว่า2 เดือน 3 เดือน 5 เดือนใช่ไหมครับแต่แน่นอนในระยะเวลาปีนึงที่พวกเรากำหนดขึ้นมามันมี progress บางอย่างแน่นอนใช่ไหมครับมันอาจจะเป็น know how บางอย่างที่เราดูแล้วมี potential ที่จะโตต่อนะครับแล้วก็หลักการแรกในการสตาร์ทอัพธุรกิจนะครับเราควรลด fixed cost ก่อนใช่ไหมครับฉะนั้น12 เดือนเนี่ย12 เดือนที่เราพูดถึงเนี่ยเราจะลด fixed cost ให้ต่ำที่สุดแล้วก็ให้เหลือแต่ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเท่านั้นในการ develop ตัว product นี้ขึ้นมาฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นจำนวนเท่าไหร่เราเอาเหมือนค่าใช้จ่ายประมาณต่อเดือนคูณ 12 ไปก็จบในอันนี้เป็นเงินก้อนแรกที่พวกเราคิดกันแล้วหลังจากนั้นถ้า product มันดูไปต่อได้ก็ค่อย raise fund ครั้งต่ออาจารย์ค่ะแต่ขอเสริมนิดนึงว่าก่อนที่จะบอกว่า1 ปีอาจจะต้องถอยกลับไปดูว่าจริงๆธุรกิจเราต้องการ raise fund หรือเปล่าเพราะว่าในหนังสือมันก็บอกว่าเราจะ raise fund เมื่อเราต้องการจริงๆคือถ้าเราคิดว่าสมมตินะคะไอ้ธุรกิจตุ๊กๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ลงทุนเราก็เช่าเราก็ไม่ได้ถือความเสี่ยงอะไรเงี้ยก็อาจจะย้อนกลับไปว่าเราอาจจะไม่จำเป็นจะต้อง raise fund แต่ถ้า raise fund เท่าที่กลุ่มถึงว่าถ้าเกิดมันเป็น yes ว่าจะต้อง raise fund ต่อไปสเต็ปถัดไปคือจะ raise fund เท่าไหร่ที่เรามองก็คือ start up ปกติเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เหมือนธุรกิจทั่วไปที่ว่า3 ปีกว่าจะเริ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไซเคิลมันจะสั้นอยู่แล้วเราก็เลยมองว่าประมาณปีถึงปีครึ่งเนี้ยค่ะ Okay, any questions or comments or แล้วกลุ่มอื่นตอบว่าไงบ้างอะคะ กลุ่มอื่นมีอะไรจะแชร์บ้างไหมคะก็ไม่ได้เห็นต่างนะครับก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยแต่ทีนี้เนี่ยโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของเวลาเนาะที่มันค่อนข้างเป็นประเด็นนิดนึงว่าเรากำหนดยากเพราะว่าสตาร์ทอัพแต่ละประเภทเนี่ยไอตัวสเตจแรกเนี่ยมันก็ต่างกันอาจจะสั้นเร็วต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็มองว่า
ไอ้สิ่งที่อยากจะแชร์เนี่ยก็คือแทนที่เราจะกำหนดเป็นระยะเวลาตายตัวเนี่ยเราอาจจะกำหนดเป็นเฟสหรือว่าเป็นสเตจเราว่าเฮ้ย raise fund ครั้งแรกเนี่ยอาจจะเพียงพอสำหรับสเตจแรกหรือว่าเฟสแรก plus buffer อีกส่วนหนึ่งที่จะไปสเตจต่อไปอะไรเงี้ยครับอันนี้ก็เห็นตรงกันว่าจะกำหนดชัดๆนี่มันค่อนข้างยากมีแนวคิดอยู่เหมือนกันนะครับก็คือcover fixed cost เหมือนกันนะครับต้อง cover fixed cost แน่ๆแล้วก็เรื่องของตัว fixed cost เพื่อลงทุนใน fixed asset ก่อนนะครับแล้วก็ส่วนตัว working cap เนี่ยเราขอดูเรื่องของcash cycle ว่ามันยาวแค่ไหนนะครับคือ cover cash cycle ได้แล้วก็บวกส่วนที่ 3 ก็คือเงินเผื่อฉุกเฉินอีกก้อนหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ว่าความยืดหยุ่นของธุรกิจจะเป็นยังไงคือไม่ใช่ 100% แน่ๆนะแต่ก็โอเคจำนวนหนึ่งแหละนะครับเป็น3 ก้อนเป็นรวมกันสำหรับเลสฟันครั้งแรก Okay, good. Thank you. Yeah, there's no right or wrong answers, but these questions you may get asked by your students, so be ready. Right? Okay. Hey, thank you. Thank you very much. And, could I get this team to go up? Everybody goes up. And you know, stand right here, not over there, but right in the middle of the room, and you can help us answer question number 2. Okay. กลุ่ม 5คำถามคือจริงๆแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะหา potential source ไหนในการที่เราเนี่ยจะได้แหล่งเงินเข้ามาแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยซอสเหล่านั้นเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไงซึ่งทางกลุ่มเนี่ยเราก็นึกถึงfinancial source นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราก็สามารถจะได้จาก angel fund crowdfunding equity financing แล้วก็ debt financing ซึ่ง2กลุ่มแรกก็คือ angel fund กับ crowdfunding เราก็ถัดมันไปก่อนเพราะว่ากลุ่มนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นแหล่งเงินซึ่งจะต้องใช้บุคลากรในการพรีเซนต์หรือทำงานเอาแหล่งเงินที่เราโฟกัสอยู่2แหล่งนะคะก็คือ equity financing ถูกไหมคะซึ่งถ้าเป็น equity financing เนี่ยในส่วนของความเป็นโปรนะคะว่ามันคืออะไรบ้างก็คือเราเนี่ยไม่ต้องจ่ายพวก interest หรือพวก debt อาจารย์จะมีอะไรเสริมไหมคะในช่วงโปรก็คือไม่เสียดอกเบี้ยก็คือแล้วก็ไม่ต้องชำระค่าเงินกู้คืนครับค่ะเสร็จแล้วข้อ2เนี่ยในส่วนของส่วนเป็นโปรนะคะก็คือเราเนี่ยสามารถที่จะหาเน็ตเวิร์กได้ก็แสดงว่าเราจะหาพาร์ทเนอร์ชิพพวกที่มี expertise ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทคไม่ได้จะเป็น financing หรือ management เนี่ยเข้าร่วมในสตาร์ทอัพของเราได้คือถ้าจะมาร่วมกับเราก็ต้องมีไม่ใช่เงินอย่างเดียวต้องมีโนฮาวมาเสริมด้วยในจุดที่เราขาดก็คือข้อดีอีกอันหนึ่งอ่ะในเมื่อ equity เนี้ยเอาเงินมาลงทุนแสดงว่าคนที่เอาเงินมาลงทุนเนี่ย take their own risk ซึ่งอาจารย์ให้คำนิยามหรอคือถ้าขาดทุนก็หลับกันตามส่วนที่ลงทุนนะฮะก็คือก็แยกย้ายเพราะว่าเราก็ไม่ต้องชำระหนี้นะครับในส่วนของส่วนที่ไม่ดีนะคะส่วนข้อเสียก็คือส่วนหนึ่งที่ equity เข้ามาเนี่ยแสดงว่าเราต้องเสียแชร์แน่นอนว่าเป็นปัญหาใหญ่เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราเสียแชร์เนี่ยคนที่ถือหุ้นเยอะๆเนี่ยมันอาจจะเสียการ control หรือ management ขึ้นในองค์กรก็ได้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้ากรณีที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราเนี่ยต้องเผชิญปัญหาแล้วแก้ปัญหาเองตรงนี้อาจารย์เคลียร์คือถ้าเกิดเรามีพาร์ทเนอร์ครับมีพาร์ทเนอร์เนี่ยข้อดีก็คือเราไม่ต้องมีพวกต้นทุนทางการเงินถูกไหมครับไม่ต้องเสียดอกเบี้ยไม่ต้องอะไรต่างๆแล้วก็อย่างที่อาจารย์ว่าก็คือในส่วนของข้อเสียแต่ข้อเสียหลักๆก็คือมันก็ต้องให้หุ้นเข้าไปแบ่งหุ้นเข้าไปนะครับคำนี้มากหรือน้อยนะครับอย่างน้อยถึงจะมากหรือน้อยเนี่ยมันก็มีส่วนอยู่ในร่วมกันอยู่ในองค์กร
นะครับไม่ว่าเรื่องของสิทธิการโหวตอะไรต่างๆพวกนี้นะครับโหวตที่ไรท์อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันคอนฟ lict ขึ้นมาก็จะยุ่งพอสมควรนะครับในบอร์ดในต่างๆที่เราเห็นมีการทะเลาะโอแว้งกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องเตรียมเรื่องพวก exit strategy ไว้ด้วยนะครับมาอันสุดท้ายนะคะคือ debt financing ในข้อของ flow นะคะก็คือเรื่องไม่ต้องแชร์ลิงในส่วนของหุ้นเลยเสร็จแล้วเนี่ยคนที่ขอ debt financing เนี่ยสามารถจะ fully decision แสดงว่า control startup นั้นไปได้ด้วยตนเองนะคะเสร็จแล้วเนี่ยข้อเสียก็คือในกรณีที่หุ้นเสียขึ้นมาเนี่ยจะเป็นว่าถ้าบริษัทขาดทุน กับเด็กแต่คือยังไงเป็นหนี้ก็ต้องใช้ครับก็ต้องใช้ทั้งต้นทั้งดอกใช่ไหมฮะทั้งดอกเบี้ยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมันขาดทุนขึ้นมาเนี่ยมันก็มีทั้งอาจจะต้องค้ำประกันบุคคลหรือทรัพย์สินที่ต้องค้ำประกันทางแบงก์แล้วก็ผมต้องดำเนินการทางในการยึดในการอะไรต่างๆต่อไปเพราะมันก็ต้องเป็น liability ที่เราต้องรับผิดชอบของเราก็มีไอเดียแค่นี้เชิญคอมเมนต์แล้วก็แชร์ลิงก์ได้เลยค่ะผมเห็นอย่างนี้นะครับว่า equity การหาแหล่งเงินทุนจาก equity เนี่ยไม่ใช่ว่าไม่มีต้นทุนนะคือสมมติเราต้องการเงินล้านหนึ่งในการเริ่มต้นแล้วเราก็หาจาก equity อย่างที่อาจารย์จูบอกเนี่ยยิ่งสัดส่วนเขาเยอะโอกาสที่เราจะมีส่วนในการตัดสินใจก็น้อยลงด้วยอันนี้เหมือนกับรูปของบริษัทต้นทุนนั่นคือเรื่องของการบริหารเรื่องของต้นทุนเนี่ยคือเขาไม่เอาเงินมาให้เราฟรีๆหรอกเขาก็หวังผลตอบแทนเหมือนกันเพียงแต่ไม่ได้อยู่ในต้นทุนที่ฟิกเหมือนดอกเบี้ยเขาหวังเงินปันผลถ้าสตาร์ทอัพของเราเวิร์กมีกำไรเขาก็เรียกให้จ่ายปันผลอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าสตาร์ทอัพเรารันเสร็จไม่เวิร์กเขาพร้อมจะทิ้งเราไหมมันก็จะเป็นความลำบากของเขาที่จะทิ้งที่ไหนอีกเหมือนกันนะเพราะไม่มีคนซื้อต่อเขาก็ติดไปพร้อมเราอ่ะซึ่งเราก็ไม่ได้หวังว่าจะเป็นแบบนั้นแต่นั่นคือต้นทุนที่เขาต้องเจอดังนั้นจริงๆเขาเจอความเสี่ยงมากกว่าเจ้าหนี้ซะด้วยซ้ำดังนั้นเขาต้องการผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยด้วยหรือเปล่าแน่นอนอยู่แล้วครับคนที่จะมาลงทุนเขาก็ต้องดู projection ของเราดูประมาณการดู cash flow เราว่าเราจะมี income ในอนาคตเท่าไหร่ให้อัตราผลตอบแทนเท่าไหร่นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เขาแต่เขาเองเมื่อเขา study เราแล้วมาลงทุนกับเรามันก็เป็น risk ร่วมกันนะครับก็คืออันนี้ถูกชัดเจนอยู่แล้วครับส่วนใหญ่พวกความอัตราผลตอบแทนเราต้องการสูงนะฮะแต่ถ้าเกิดโปรเจกต์เราดีแล้วมันโตไปด้วยกันถึงจะแชร์หุ้นก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาได้เราได้มันก็คือ partnershipประเด็นก็คือมันย้อนกลับไปตัวเขาผลิตไฟแนนซ์นะอาจารย์จูนตรงที่ว่าถ้าโปรเจกต์เราดีจริงๆทำไมเราไม่ก่อหนี้ล่ะเพราะแปลว่าถ้าโปรเจกต์ดีจริงๆเรามีผลตอบแทนจ่ายดอกเบี้ยและเงินต้นได้แน่นอนจริงไหมฮะแปลว่าถ้าเราไปหาเงินจากการใช้ equity เราเองเราก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าเราจะไปรอดหรือไปไม่รอดปัญหาของการ finance ไม่ง่ายถ้าคุณเป็น new startup ไม่มีใครให้เพราะว่ามันไม่มี experience เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคือแบงก์เองก็ต้องการหลักประกันอีกเพราะฉะนั้นการกู้ยากมากนะฮะในตอนเริ่มต้นได้ก็เงินน้อยมากล้านบาทอย่างเงี้ยฮะคือจะวงเงินเล็กเพราะว่าเขาต้องให้ personal guarantee นี่ยากคราวนี้พอเป็น startup เป็นเทคโนโลยีเป็นเทคเป็นแรงต่างพวกเนี้ยมันการประเมินหลักประกันได้ยากมันก็เลยต้องมาด้วย equity ที่มันมี angel fund มีcrowdfunding หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาพยายามหา solution ตรงนี้นะครับกังวลเรื่องนี้เหมือนกันนะทางกลุ่มเสนออีกแหล่งหนึ่งที่อาจารย์เขาเสนอมาก็คือ government คือบางทีเราได้รับ support จาก government คือ government ก็ bear risk ตรงนี้ได้ระดับหนึ่งเหมือนกันซึ่งถามว่าเรามีเงินที่ commitment ให้กับ government ไหมเขาก็ไม่ได้บอกเราตรงๆนะว่าเขาต้องการทนได้เท่าไหร่แต่ว่าบัฟเฟอร์เขาผมเชื่อว่าน่าจะเยอะกว่าตัวเงินเชื่อต้นเหลืออะไรพวกนั้นที่ซ้ำในมุมมองผมคือgovernment ก็กลัวนะ government ยิ่งกลัวหนักเลยเพราะว่าพอมีปัญหาขึ้นมาคนที่อนุมัติเนี่ยเขาเหนื่อยเหมือนกันจริงๆแล้วมันก็เงินน้อยอ่ะ government ก็น้อยแล้วก็มันเป็นเรื่อง policy เกิดสมัยหน้าไม่ให้มันก็วุ่นวายจริงๆแล้วสิ่งที่ดีที่สุดก็คือโปรเจกต์เราต้อง strong ใช่ไหมโปรเจกต์เราดีโปรเจกต์เรา strong ก็ raise fund ได้มันต้องเป็น professional เหมือนอย่างที่ก็ถึงเกิดคอร์สเนี่ยให้พวกเราพยายามไปสร้าง
ให้นักศึกษาสตรองเนี่ยคืออาจารย์ก็ยังต้องสตรองหรือเปล่ายังไม่รู้เลยแต่ว่าต้องไปสร้างนักศึกษาเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็ดีครับก็ชาเลนจ์ดีค่ะก็คือขอแชร์ด้วยว่าเขามีก็เป็นแหล่งทุนที่ดี ก็ดีครับจริงๆดี แนว แต่มันน้อย 5 ล้านก็น่าจะเป็นไปได้แต่ก็คงต้องคนลงสตาร์ทอัพก็ต้อง promising tech นิดนึงขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ คอมเมนต์เลยกลุ่มสองตอบหมดแล้วอะครับกลุ่มสามไม่ต้องเข้าไปแล้วยืมคำตอบจากกลุ่มสองสรุปกลุ่มสองนี่คือไอ้กลุ่มสามนี่คือเข้าใจตรงกันไหมครับว่าถ้าเกิดเราเลสเงินทุนน้อยๆใช่ไหมครับประเด็นว่า equity เนี่ยเราต้องการน้อยแล้วเราไม่ต้องการเยอะถูกไหมครับข้อดีข้อเสียมันคืออะไรถูกไหมครับข้อดีเราคือมีอำนาจในการควบคุมถูกไหมครับแล้วก็ไม่ฟิกว่าเราต้องจ่ายดอกเบี้ยกับเงินต้นคืนเขาแต่ต้องจ่ายเงินปันผลแทนอย่างที่บอกถูกไหมครับอนาคตเราก็ต้องมาแชร์กำไรกับเขาถูกไหมครับตรงนี้ใช่ไอ้ตรงนี้คือข้อดีที่จะเราเลสน้อยนะครับถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเราใช่ไหม นั่นคือข้อดีไปแล้วใช่ไหมครับข้อเสียคือถ้าเกิดเราเลสน้อยเงินเราไม่พอธุรกิจไม่เป็นไปตามที่เราคาดเราไม่มีเงินสำรองเลยเราไม่มีเงินต่อเลยจะไปขอกู้ก็ลำบากอย่างเงี้ยครับจะไปเลสใหม่ก็ยากงั้นเราต้องมองดีๆว่าอนาคตโปรเจกต์เราเป็นยังไงต้องการเงินสักเท่าไหร่ระยะยาว5 ปีอย่างเงี้ยครับมีใครจะถามอะไรไหมครับใช่ไหมมันมีแค่นี้เนาะมีใครเสริมไหมครับไม่มีนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับค่ะถ้าสมมุติว่าถ้าเราเอาหุ้นเราอ่ะให้กับพนักงานไปอะค่ะมันก็ดีตรงที่ว่าเขาก็จะแบบทุ่มเทเต็มที่แล้วเขาก็จะไม่ทิ้งเราไปก็คือเราก็รักษาเขาไว้ได้แต่ข้อเสียก็คือการที่เราให้มันเกิดแบบ opportunity cost เนาะให้เขาไปส่วนที่เราจะได้เงินมาในหุ้นตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้มันกลายเป็นเหมือนกับซื้อความไว้วางใจหรือแรงงานอย่างเงี้ยค่ะมีใครจะแย่งไหมคะเรียนแบบเสริมโทษอาจารย์ก็โอเคเราได้ความ loyalty กลับมาใช่ไหมครับเมื่อให้หุ้นพนักงานแต่ทีนี้ที่อาจารย์บอกว่าเราจะลงทุนได้น้อยเพราะว่าเมื่อเราพนักงานแล้วจำนวนหุ้นมันก็ลดลงด้วยนะฮะมันก็ทำให้เราลงทุนได้ลดลงตามจำนวนหุ้นนะครับแล้วก็เมื่อเสียหุ้นให้พนักงานแล้วเนี่ยบางทีถ้าให้เยอะไปเราก็เสียการคอนโทรลในบริษัทไปเหมือนกันนะครับเราก็ loss control นะฮะแล้วก็ถ้ามี investor เข้ามาเกี่ยวข้องการให้หุ้นกับบริษัทเยอะก็แปลว่าส่วนที่จะให้ investor ก็จะลดลงพวก angel investment พอแล้วก็บางทีอาจจะไม่ลงรอยกับ investor ได้ investor อาจจะมีการควบคุมน่าจะประมาณครับ Angel hold I don't know maybe Angel they need like 25% minimum for their share okay ผมไม่เข้าใจข้อ 4 นิดนึงตรงที่ว่าการที่ granting equity เนี่ยหมายความว่าเราสมมติเรามี business เป็น startup เราเอาหุ้นของเราให้กับพนักงานของเราฟรีๆหรือเราให้หุ้นเขาเพื่อขายให้เขาในอีกราคาหนึ่งมี2แบบค่ะในที่กลุ่มที่นำเสนอมาหมายถึงแบบไหนก็หรือเป็นแบบออปชั่นเป็นได้ทั้ง2แบบคือเราก็ไม่รู้นะถ้าสมมติว่าให้ฟรีๆก็ opportunity cost ก็เยอะ
แต่ถ้าให้ในราคาพิเศษก็ opportunity เราก็ตรงที่ loss cost เราก็น้อยลงแค่นั้นเองก็เสียอยู่ดีอาจารย์ ใช่หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือให้ไปก่อนแล้วก็ค่อย exercise เป็นหุ้นเราในอนาคตเหมือนกับเป็น stock option เป็น stock option ที่กับพนักงานเราประเด็นนี้เราก็ได้พูดกันในโต๊ะเหมือนกันครับว่าการออฟเฟอร์หุ้นให้อย่างนั้นอาจารย์มันก็เหมือนเราได้รายงานมาฟรีช่วงแรกมันก็เหมือนเป็นอาจารย์พูดอย่างนี้น่าสนใจนะตรงที่ว่าถ้าหากว่าเราให้หุ้นกับพนักงานเราอันนี้คำถามถามชัดหรือเป็น early employee อย่างเงี้ยแปลว่าเป็น pioneer พร้อมๆกับเราเลยนะเราให้หุ้นไปแต่ว่าหุ้นเราอาจจะไม่จ่ายปันผลแต่เราจ่ายเป็นลักษณะของเงินเดือนแทนคือมันจะชดเชยอะไรกันได้บ้างไหมคือเราก็ลดคอสลดรายจ่ายในอนาคตพวกปันผลอะไรอย่างเงี้ยถ้าว่า employee คนไหนที่ไม่ได้หุ้นไปคุณก็ได้ salary rate ปกตินะแต่ employee คนไหนที่มีหุ้นนี้อยู่ก็คือ plus ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะช่วยเราหรือเปล่าที่ได้เงินเข้ามาก่อนในช่วงแรกและมันเป็นแคชที่เป็น liquidity เราได้ประเด็นที่อาจารย์พูดเสริมดีมากนะครับก็มันก็เป็นเหมือนกับ1 option ให้เขาเลือกครับมันก็ลดคอสต่อในตัวแปลว่ามันก็มีโปรมากกว่าคอนมันมีโปรมันแต่ทุกอย่างในโลกมันต้องมีทั้ง2อย่างแต่ไม่ได้บอกว่าคอนหายไปนะแต่ว่าโปรมากกว่าคอนมันน่าสนใจดีเนาะแต่ก็ต้องทำเช็คลิสต์ครับอันนี้เพราะว่าอันนี้เขาอาจารย์เขาให้มาเราแอดเนาะว่าเป็นได้ทั้งทุกอย่างค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ They just sent only me ส่วนสุดท้ายนะครับก็ไม่มีอะไรจริงๆผมมองว่ามันอาจจะเป็นคำตอบที่เราจะไปเสริมไอ้ตัวที่เราคุยกันเรื่องการระดมทุนในรูปแบบของหนี้หรือว่าทุน debt หรือว่า equity แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มองว่านอกเหนือจาก2แบบที่จะเป็น debt กับ equity แล้วเนี่ยมันยังมีอีกแบบหนึ่งที่เราคุยกันนิดนึงเมื่อกี้ก็คืออยู่ในรูปของเงิน subsidy เงินสนับสนุนหรือว่าอาจจะอยู่ในรูปของเงินบริจาคนะครับเงินสนับสนุนเนี่ยในเงิน subsidy เนี่ยยกตัวอย่างเช่นเงินทุนจากรัฐบาลเนี่ยมันอาจจะมีเงื่อนไขมีตัวชี้วัดบางอย่างถูกไหมฮะแต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยลักษณะของเงินบริจาคเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีความคาดหวังมากเท่ากับไอ้ตัวที่มันเป็นเงิน subsidy นะแต่ว่าบางทีลักษณะของการทำ crowdfunding เนาะมันก็สามารถทำได้ทั้งในรูปแบบของการ financing เพื่อ equity เพื่อ debt หรือว่าเพื่อ donationเนาะไอตัว donation เนี่ยมันก็อาจจะแยกเป็นรูปแบบว่า pure donation หรือว่าเป็น donation แบบมี reward ตามมาทีหลังอะไรก็มีนะครับถ้าตอบคำถาม point ประเด็นของอาจารย์เลยเนาะผมถึงเรียนข้อมูลเมื่อกี้ว่าลักษณะการทำ crowdfunding เนี่ยมันทำได้หลายรูปแบบถูกไหมฮะถ้าเรามีความลับทางการค้าอะไรบางอย่างที่เราไม่ต้องการเปิดเผยเราก็หลีกเลี่ยงในการที่จะทำ financing ที่มันอยู่ในรูปของ equity ถูกไหมฮะก็เป็น debt เป็น donation เป็นเงิน subsidy อะไรไปแทนเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ให้เขามาเกี่ยวข้องในส่วนของอำนาจในการบริหารก็คือในส่วนของ equity เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีหรือว่าข้อมูลอะไรภายในถูกไหมครับคู่กันเดียวไหมใช่
อาจารย์ก็จะเน้นเป็นลักษณะของcorporate governance อะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับ คือมีแหล่งเงินทุนอีกที่หนึ่งนะคะที่ยังไม่ได้ยินว่าใครพูดถึงเลยนะคะก็คือของตลาดหลักทรัพย์นะคะปกติตลาดหลักทรัพย์จะมีตลาดเซ็ตกับตลาด MAI ใช่ไหมคะอันนั้นคือต้องออก IPO แล้วแต่ว่าตลาดหลักทรัพย์มี Live Platform เคยได้ยินไหมคะเขาตั้งมาประมาณปีหนึ่งแล้วค่ะ Live Platform เนี่ยจะเป็นสำหรับสตาร์ทอัพโดยเฉพาะนะคะคนที่จะเข้าไปในแพลตฟอร์มนี้ได้ต้องเป็นสมาชิกนะคะสมาชิกก็มีทั้งสองฝ่ายผู้ประกอบการกับฝ่ายนักลงทุนนะคะถ้าเป็นผู้ประกอบการก็สามารถเสนอไอเดียใส่เข้าไปในแพลตฟอร์มนั้นแล้วถ้ามีคนสนใจนะคะเขาก็จะลงทุนโดยผ่านแพลตฟอร์มนี้นะคะนักลงทุนที่เขากำหนดไว้นะคะมีนักลงทุนสถาบันคือไม่ใช่นักลงทุนทุกคนจะเข้าไปได้นะคะมีนักลงทุนสถาบันเช่นพวกแบงก์พวกอะไรนี้นะคะอันที่สองก็คือพวก VC นะคะอย่างที่เราพูดถึงนะคะแล้วก็มี private equity นะคะและอันที่สามก็คือพวก angel ซึ่งเขากำหนดไว้ว่าคนที่จะเป็น angel ที่จะมีคุณสมบัติได้ต้องมีรายได้ต่อปี4 ล้านหรือมีสินทรัพย์50 ล้านบาทขึ้นไปนะคะแล้วคิดว่าอันนี้เนี่ยมันจะแก้ปัญหาเรื่องความลับที่เมื่อกี้มีท่านหนึ่งพูดถึงนะคะเพราะว่ามันเป็นระบบสมาชิกนะคะต้องเป็นสมาชิกทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วไปคุยกันในนั้นไลฟ์แพลตฟอร์มค่ะไลฟ์ LIVE ค่ะของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ Interesting source. Thank you. Thank you. Very interesting. Good resource. Any questions or comments? Okay. Okay, so what I want to do, thank you. I hope you enjoyed the discussion. For me, there's so many good audience, your experiences here. I think it's important that we learn from each other, right? We got 45 people, and I was talking to one of the groups. If one of us has, on average, like 10 to 12, 15 years experience, we got like almost 550, 600 years of experience collectively. So it's important that we learn from each other. And this isn't working. Okay, good. That's good. Yeah. So what I want to do is I want to talk to you about, as we go back, I shared these slides in another workshop yesterday, and I got pretty good feedback, and I thought it would be worthwhile to share with you. So I want to talk about, as we go back to your own universities, when you talk about entrepreneurship, I picked one example that's not highly technical, because everybody likes to talk about technology companies. So, entrepreneurship doesn't have to be highly technical, right? I mean, a lot of it is, but it doesn't have to be. So I picked an example that's non-highly technical for that reason, to make a point that innovation doesn't have to be always about internet and mobile phones and whatnot. So I'll give you this example of making ice. So if you can imagine with me going back 220, 230 years, just before internet, before mobile phones, before automobiles, before everything that we know.
ice was a sort of something that you had in certain regions. Ice water, cold water was a breakthrough, right? Just imagine, people just drank warm temperature, and believe it or not, back then they had beer. So people drank beer, temperature, like room temperature beer, right? So today what we take for granted, ice, was a breakthrough back in 1790, 1800s, right? So just imagine that era, right? So there's a guy from Boston. Boston is very cold, and it's the Tudor family, Tudor, and if you want to look into it, that family itself is a very interesting family. They're very wealthy, and one of the sons, his name was Frederick Tudor, and he was, because the family was so wealthy, he could have gotten into any school that he wanted, because his parents are very well connected, and he could have gone to Harvard, because Harvard is right in Boston, right? But there's famous dropout of Harvard, like Bill Gates, right? And there's famous dropout of Stanford, which didn't exist back in 1790, of Steve Jobs. And this kid, Frederick Tudor, could have been like the first dropout out of Harvard, but this kid was kind of lazy, and he didn't go to school at all. He actually dropped out of school at like age 15. So he didn't even graduate from high school. But he was very entrepreneurial, and he was from a very wealthy family. So he thought to himself, because he lived in a very cold weather. In the winter, he would mix snow or ice with his water, and he really liked that. And this breakthrough was, boy, I want to have other people enjoy ice water. So what he did was he started a company, and he goes broke, he gets in trouble, he runs out of family money, and it's a, I don't know if it's tragic or not, but it's a pretty fascinating story. And then he makes it all back up again, and his brother becomes like a partner to this business, so he borrowed money from his family. And then they get into a big argument, and his brother is no longer part of the business, and he goes through ups and downs. So the story itself is pretty fascinating, but again, think back 220 years ago, ice water, breakthrough, right? So the way he did it is he had people cut ice with saws and blades, right? And then he stored it and then sold it for money, right? So and then so back then, and this mode of cutting ice and storing it and selling it lasted a long time. And so it was the way it was done until early 1900s. So for about 120 years, this is the way ice making happened. So in the winter months, you go and cut ice, and at the peak of this 120 industry, the amount of ice that was cut is beyond belief. I think it's like 19 million tons of ice were cut, and whatever you imagine 19 million tons to be is more. It will fill, I think the tallest building here is the Ritz-Carlton building, it's like 80-some stories. It'll fill the entire building like 100 times. So it's a lot of ice, right? So people cutting ice and so forth. And back then, innovation meant stronger people, right? Because you need people with muscles to carry these things. And it meant huge problem was scheduling. Because what happens is ice is only available like 2.5 months out of the year. Because when the summer comes, it's no longer there. So he needed a lot of strong people for 2 or 2.5 months at most. So he'll say, I'll give you a lot of money for 2-3 months, but I don't need you 9 to 12 months a year. Tough problem, right? So he had to come up with an innovative solution for this scheduling problem. He had to come up with a solution for finding strong people just
before a couple. So these were the innovative ideas that he was stuck on. And another innovation was, how do I improve my cutting efficiency? And it meant sharper teeth on the saw, stronger blades, and then maybe faster motion. So there was like a semi-automatic blade motion. So that's the innovation that was considered for 120 years, right? And once you cut, you got to deliver it. So it meant, how do I deliver faster? And the places that needed ice the most were the warm places. So you really got to get it fast, right? This is before refrigeration. So you need stronger horses, faster horses, better blades on the thing, right? So these are the innovations that people considered, right? The last thing was, how do you store better? Better insulation, better storage way, because it's got to last 110 months before you can get new ice for the next season, right? So these are the things people consider innovative, right? How do I get solve the scheduling issue? How do I get the blades stronger and sharper? How do I get it there faster with stronger and horses? And how do I insulate better so it lasts longer? Because you may harvest upwards of 19 million tons, but it melted 90% of it along the way. Right? So innovation was, oh my God, if I can get that ice to melt only half as fast, that's considered innovation, right? So that's the mindset that exists for 120 years. Right? And then came what I call Ice Age 2.0. And it was ice-making factories. And what enabled it was invention of electricity, the technology of refrigeration, and you could make ice any time of the year. So the whole notion of I need stronger horses became completely irrelevant. The whole notion of I need to get people who only work 2.5 months out of the year, and I don't know I don't have anything for them to do for rest of 10 months out of the year. That whole notion became irrelevant. And the topic of insulation all became irrelevant. And this was a true different level of breakthrough. Now you got into how do I run this factory faster, better, and factory efficiency, all those, but a lot of the problems that you thought were the problems that you would relate to innovative solutions, all of a sudden became irrelevant with this new type of innovation, right? And then, but one problem that it had was it was still in the mode of you make ice, customer buys it and holds it and uses it, hopefully before it melts, right? So that's remained, but it did get rid of a lot of the other thoughts that were very important and very relevant in the 1.0 era. And this era lasted about 50 to 60 years. So, and the next Ice Age 3.0, we all know, that we enjoy, is the refrigerators. The very first one was invented like 1913, but it became available widely in the 50s and 60s. My God, it's like having your own mini factory at home, right? And it made all those constraints that you're worried about, that you're trying to improve and innovate, all those became completely irrelevant. Right? It's any time of the year. The fact of needing faster delivery, storage, all that became completely irrelevant. And back then, in the Ice Point 1.0, people died because the ice blocks are very big, and ice is water, it's very heavy, and as it melts, it becomes very slippery. So a lot of people died working at the ice cutting business, and if an ice that weighs 120 to 150 kilos comes at you at full speed and sandwiches somebody, a lot of people died in that. But that all became irrelevant, right? Throughout the ages, right? But one of the things I want to point is the players. Going back to the Tudor family, so the guy does this. He sees a great potential in it. He's passionate about it, but he fails miserably because he tries to ship all this ice.
to a warm area. No shipping company would take this on. They think it is crazy. And one that they did, on the way it all melted. And it tries again. When it got there, because people just had no notion of ice cold water, nobody tried it. And as nobody tries it, it melted away. So, and then he and his brother just all, and then he's all alone, and he tries it again for the last time, and he does this marketing that says, first one's on me. So he has people try ice water for the first time, and those who try it love it, right? And then he becomes, and it creates this whole new industry that lasted 120 years, but it was stuck in that mode where innovation meant faster horses, stronger men, scheduling problems, stronger blades, sharper blades, right? That's what innovation meant, right? And one thing that I want you to take away is the players, because there are hundreds of players in 1.0, because people start making money, and now all of a sudden you want to cut ice, right? The hundreds of players in ice 1.0, nobody made it to 2.0. So somebody asked during the break, does experience help in a startup? To a certain degree, yes. But in some other degrees, no. Because if you're experienced in something, it's easy for you to get stuck in that mode. And to you, your definition of innovation is very, very restricted. It's not true innovation. You're merely talking about incremental improvements, but yet you fool yourself, you mistakenly tell yourself that's innovation, right? Boy, I have a blade that won't break for 10,000 uses. Well, the former generation of blades used to break after 5,000 uses. I double the life of span of blades. Isn't that innovation? It is in a way, but you're on the same curve. Right? But a true innovation is when you're not improving. Wait. My dong rock. เชิญครับ มีคำถามอะไรบ้าง Okay, I've already asked อาจารย์เอฟ whether จะใช้กลุ่มที่เราทำเมื่อวานดีไหมครับ เพราะว่าถ้าเราใช้เคสเดิม เราใช้กลุ่มเดิม ทุกคนจะเห็นภาพที่ทุกคนทำไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเคสวันนี้ก็จะเสร็จน่าจะเสร็จเร็วขึ้นใช่ไหมครับ เราก็จะเลิกกันก่อน 4 โมง อาจารย์เอฟ do you agree No we have more time to discuss หนึ่งเรามีเวลาไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง สองไม่สนใจทำง่ายเร็วแล้วก็ it's a chance to meet new people and I hope every one of you leave the room and start a tuk-tuk business. But that's not the goal for today. So I'm not as worried about the fact that you're in a new group. If you come to a workshop with me that is tuk-tuk startup, then you stay in the group for 4 days and work on tuk-tuk. Okay? But for us, we have a slightly different goal. So we're going to keep you in the new group. Okay, we're going to keep you in the new group. Okay? Even though you made some great reasons, we're going to keep it in a new group because the goal of this activity is not only to have a tuk-tuk startup, it's also to think about how we pitch an idea. Okay? So that's the real goal, is to work together as a group to pitch the idea. Also, and please, nobody be noisy about this comment. Also, I saw some opportunities for improvement from yesterday's ideas. Okay, so I'm not sure yesterday's ideas were quite there. So you have an opportunity to build and make the idea better, and you have new people at your team to help you. Okay, so let's not worry so much about
the excellent tuk-tuk idea and instead focus on what it's like to pitch an idea and what it's like to give feedback about the pitch. Okay? So we are going to use a tuk-tuk project. If you want to start a tuk-tuk business, we also hope that happens. But the main goal for today is to use that as an example to practice developing an opportunity and pitching it and evaluating it. Okay, so some of you who have been in our other workshops like design thinking, you were in design thinking, right? What do we do when we listen to people's presentations? We listen. Correct. That's true, actually. That's good. When we're done listening, what do? We chit-chat with our friends. Okay, when we're not chit-chatting with our friends and we're done listening, what do? We support the other person's idea. Here's a hint. What's it? And what do we say on the post-it? We say one of two things. I like. I wish. Do you remember this? And I wish. It was a long time ago. It was 3 weeks ago. I like, somebody remembers over here. I like and I wish. Okay. So this is a great tool for you to use in class. Okay. I like and I wish. All right. You did listen. I'm impressed. I would have thought she listened and you didn't, but I was wrong. You listened and she didn't. I like, I wish. Okay. So I like and I wish is a great tool to use all the time in class. Okay? Because it's a way of providing positive feedback about what you like, but also positive feedback about what should be improved, right? So when we say I wish, it's like we're suggesting, exactly. And it's not like I don't like, right? It's I wish. I wish you had spent more time on this, okay? Or I wish you had done that, okay? So it's a positive way of providing feedback. Now, since we're talking about Johns for a minute, there's another thing that's very, very valuable. When we're giving feedback, or when our students are giving feedback, but when we're giving feedback, we are learning how to make a better pitch. This is very, very important that we understand from an instructor point of view. The purpose of giving the feedback is almost more important for the person giving the feedback than receiving it. Okay? This is opposite of what we think. We think that we're giving feedback to the person who spoke. But in my experience, actually, when we force people to give feedback, we actually learn more ourselves. Okay? So this is a very important tool. So what we're going to do is we're going to do something first. I'm not going to tell you what it is. But after we've done that, you're going to work in your group about a tuk-tuk idea. And you can use mostly the idea you used yesterday, or you can adjust it any way you want. If you've got some feedback or some new ideas, adjust them. You're going to actually have a little bit more time than yesterday, which will help. But your deliverable is a 3-minute pitch. Your deliverable is a 3-minute pitch. All right? And this is very important. This is the conversation we were having last night at the end of the day yesterday. One thing, and we put this on one of our very early slides, and we're going to review it tomorrow when we recap. This is a course about entrepreneurial finance. But entrepreneurial finance is about marketing more than it's about finance. Okay? And we'll talk about this a lot more tomorrow. But entrepreneurial finance is projecting a vision of the future that doesn't exist. So we're telling a story, and we're trying to get other people to buy into that story. They may be investors, they may be other entrepreneurs, they may be somebody who we want to have work for us. But a lot of what we have to do is what we think of as marketing. It's communication, it's persuasion.
We might use some financial words, but that's only because the people in our audience want to hear financial words. Okay? So I want us to keep that in mind. You heard a little bit about it yesterday. A few of us had a really deep conversation after that. We'll bring some of that out in our recap. But that's why this pitch is so important. Okay? So we're going to give you some time, about 1 hour, to work on your project and your pitch. They are the same thing. This is the other thing I want to emphasize. Your project and your pitch are the same thing. Do not think of them as two different things. A pitch should simply communicate what you're doing in your project. All right? See this all the time with entrepreneurs. They view the pitch like this thing over here that has nothing to do with my project. It's just, that's just what I have to do because the DTAC accelerator wants it, or this business plan competition wants it, or whatever. But in fact, your project and your pitch need to be the same thing. You're telling the message of your pitch. Now, we'll give you a format. There's a lot of very simple formats, but we'll give you a format. But before we do that, okay, so your deliverable is a pitch, a 3-minute pitch. You're going to get feedback, and we're going to give you about an hour to work on that. But before we do that, we're going to watch what I consider one of the greatest pitches of all time. A guy named Steve Jobs, who you've heard, and Steve Jobs was legendary whenever he launched new products. But I think there was one product that he did better than any others. Now, unfortunately, it's a pretty old product now, and it's a little bit kind of low-tech these days, and it's funny to watch even, but it's the first iPod. So this is before the iPhone, this is before the iPad. By the time he was into iPads and iPhones, he was pretty famous for this stuff. But the iPod was the first time he kind of really got up on stage. And I want you to watch this pitch because it just captures everything that you want to get in a good pitch. So it's a very short presentation, it's about 5 minutes. Afterward, we're going to take a few minutes, I'm going to ask you what you like and wish from that pitch, kind of as a practice. And then you're going to jump into your tuk-tuk project and create your pitch for your tuk-tuk project. Okay, so let's look at Steve Jobs first, do a short I like, I wish for Steve Jobs, and then get into our projects. Okay? Let the remote go. Lost the remote. Thank you. Is that plan okay? I'm sorry. I liked your question, but I disagree. Okay. Okay, let's unfreeze this. All right, there's one. James. Go on. The field that we decided to do it in, the choice we made was music. Now, why music? Well, we love music, and it's always good to do something you love. More importantly, music's a part of everyone's life. Everyone. Music's been around forever. It will always be around. This is not a speculative market. And because it's a part of everyone's life, it's a very large target market all around the world. It knows no boundaries. But interestingly enough, in this whole new digital music revolution, there is no market leader. There are small companies like Creative and Sonic Blue, and then there's some large companies like Sony that haven't had a hit yet. They haven't found the recipe. No one has really found the recipe yet for digital music. And we think not only can we find the recipe, but we think the Apple brand is going to be fantastic because people trust the Apple brand to get their great digital electronics from. So let's look at portable music. Let's look at the landscape. The first thing, if you want to listen to music portably, you go and buy a CD player, right? That's one way to go. About 10 to 15 songs. Or you can buy a flash player. Go and buy one of those. You can buy a MP3 CD player, or you can buy a hard disk-based jukebox player. These are the 4 choices for portable music right now. So let's take a look at each one of those. A CD player costs about $75, holds 10 to 15 songs on a CD. That's about $5 a song. You go buy a flash player, pay about double that, about $150, holds the same 10 to 15 songs, or about $10 a song.
You can go buy an MP3 CD player, and an MP3 CD, which you can burn on your computer, costs about $150, but holds 150 songs. You get down to $1 a song. Or you can go buy a hard drive jukebox player for about $300. It holds about 1,000 songs and costs about 30 cents a song. So we looked at this and studied all these, and that's where we want to be. That is where we want to be. And we are introducing a product today that takes us exactly there. And that product is called iPod. iMac, iBook, iPod. What is iPod? iPod is an MP3 music player, has CD quality music, and it plays all of the popular open formats of digital music, MP3, MP3 variable bitrate, WAV, and AIFF. But the biggest thing about iPod is it holds 1,000 songs. Now this is a quantum leap because it's for most people, it's their entire music library. This is huge. How many times have you gone on the road with a CD player and said, oh God, the CD, I didn't bring the CD I want to listen to. To have your whole music library with you at all times is a quantum leap in listening to music. The coolest thing about iPod is that your entire music library fits in your pocket. Okay? You can take your whole music library with you right in your pocket. Never before possible. So that's iPod. There are 3 major breakthroughs in iPod. Let's take a look at each one of them. The first one is it's ultra portable. So if we're going to keep 1,000 songs on iPod and it fits in your pocket, how do we do this? How do we possibly do this? Well, we start off with an ultra thin hard drive. We've got a 1.8-inch diameter hard drive that's 0.2 inches thick, super thin. And that hard drive is 5 gigabytes in capacity. 5 gigabytes, which holds 1,000 songs at 160 kilobit rate, which is a very high quality rate of MP3 compression. Very high quality. 1,000 songs on this 5 gigabyte drive. And we've built in 20-minute skip protection. That's not 20 seconds, 20-minute skip protection. So you can take iPod bicycling, mountain climbing, jogging, you name it, and you're not going to skip a beat. So we got this 5 gigabyte drive that holds 1,000 songs. How do we get the 1,000 songs on to iPod? We don't want to wait, so we've built in FireWire. Now Apple, as you know, invented FireWire. We should FireWire on every computer we make. It's built into iPod. It's the first and only music player with FireWire. Why? Because it's fast. You can download an entire CD into iPod in 5 to 10 seconds. An entire CD. So let's take a look at how it compares with USB. 5 to 10 seconds for FireWire to load a CD. On a USB player, you're talking 5 minutes. Let's talk about 1,000 songs now. On iPod with FireWire, it is under 10 minutes. On a USB player, it is 5 hours. Can you imagine that? You get your USB player, you want to load 1,000 songs, you get to watch it for 5 hours while it loads the songs. Under 10 minutes with iPod. It's 30 times faster than any other MP3 player. So, huge win. Now, it doesn't matter how many songs you have with you if your battery's dead, right? So we have built in an extraordinary battery into iPod. 10 hours of battery life, and that is 10 hours of continuous music. We're using a rechargeable lithium polymer battery. This is a more advanced battery than we even use in our portable computers. It's the most advanced battery we've ever shipped. And you can recharge this 10-hour battery in 1 hour to 80% of its capacity on a fast charge. 1 hour. But maybe the coolest thing is that, you know, FireWire, the FireWire cable carries all the data from the Mac to iPod, but FireWire also has power on it. And so, when you plug in to your Mac, it actually charges the iPod over that single FireWire cable. So you don't have another charging cable to worry about. It charges over FireWire every time you plug into your Mac. And you might say, well, what happens if I'm
on the road with my iPod and I didn't bring my Mac with me and my battery's running low, what do? Well, we got a really cool charger that ships as part of iPod too. And this charger has a FireWire port on it. So you take your FireWire cable and just plug it right into the charger and plug it into the outlet and charge iPod wherever you happen to be where there's an outlet. So 10 hours of continuous music playback with a remarkable new battery technology. Now you might be saying, well, this is cool, but you know, I've got a big hard disk in my portable, let's say my iBook. I'm running iTunes, I'm really happy, I got FireWire on my iBook. I don't quite get 10 hours of battery life, but iBook's got better battery life than any other consumer portable. So what's so special about iPod here? It's ultra portable. An iBook is really portable, but this is ultra portable. And let me show you what I mean. iPod is the size of a deck of cards. A deck of cards. It is 2.4 inches wide, it is 4 inches tall, and it is barely over 3/4 of an inch thick. This is tiny. It also only weighs 6.5 ounces. That is lighter than most of the cell phones you have in your pockets right now. So this is what's so remarkable about iPod. It is ultra portable. We didn't stop there. iPod has got Apple design. We've got one of the best design teams in the world, and they have done a remarkable job. And let me show you. This is what iPod looks from the side. Again, about 3/4 of an inch thick. I'm going to show you the back first because I'm in love with it. It's stainless steel. It's really, really durable. It's beautiful. And this is what the front of it looks like. Boom. That's iPod. I happen to have one right here in my pocket, in fact. There it is, right there. Okay. I told you it was very dated, very old technology for us these days. But what did you like? And if possible, what do you wish he had done differently? I like the way he introduced the existing products before introduced his new product. Okay, competitive analysis, right? Does a great job saying these are the competitors and here's why we're better. What else? You like what I chocolate? ชอบที่แบบว่ามันสามารถเก็บเพลงได้ในอันเดียวแล้วก็ได้ฟังถ้าเกิดว่าใช้ซีดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีข้อจำกัด So, I mean, again, this is a little bit dated. So back then they're talking about 1,000 songs. I mean, we can carry tens of thousands of songs in a solid state today. But at the time, the competition was a hard drive. In fact, iPod was made with a small hard drive in those days. But very good and very clear explanation of his benefit of his product. What else? I like or I wish, if you have some wishes. Yeah, I do like the way that he presents, like to show, like the competitive analysis. You know, what about the existing product in the market? So we still see some gap. We still see some opportunity to improve, and this is what we want to introduce. Okay, great. Let's move beyond competition. And in fact, as a hint, you can think about the framework we put up the first day, right? Macro, micro market, macro, micro industry. I don't know if he used that framework, but he certainly made his presentation in that kind of a framework. The question is? What do you like? I'm just giving a hint. What do you like? I like the way. But just don't say anything more competitive. I think we got the competitive part now. Okay. I like the way he put the mind, like a user mind. He tried to come up with the technology that's right now available. Okay. And then he kind of used it himself, presented that way. Okay. Okay, great. I like, right? I keep going. เอาภาษาไทยด้วย I wish. ได้ครับ
คือไม่ได้เป็นคนชอบมิวสิกเนี่ยพอดีก็เลยไม่ได้เป็นแฟน iPod แต่ว่าสิ่งที่อยากทราบก็คือว่านอกจากมิวสิกอ่ะมันบรรจุอะไรลงไปในนั้นได้อีกอย่างเช่นไฟล์สัมมนาอะไรที่เราจะได้ความรู้จาก Okay. What about the market? What does he say about the market? Anything? How does he describe the market opportunity? คือทุกคนชอบฟังเพลง ยกเป็นคนนี้ เขาไม่ใช่เป็นแฟนมิวสิกกับแฟนคนอื่นไม่ใช่แฟน Big size market. Okay, so the first thing he tries to convince us of is there's this huge market. Everybody loves music around the world. It's unlimited. And then that's the macro. How does he do the micro? No market. He didn't follow the framework exactly, so I'm stretching a bit. But he talks about a big picture, and then he talks about a focus picture. The music while jogging, running, and doing exercise. And get it right down to a specific application that we can relate to. The recreation, I would say, the recreational user of while you do recreation, you can still use this device to listen to music. Okay, great. So he talks about this idea that everyone in the world likes music, and then he brings it down to some very specific applications. What else? I like or I wish. Let's get some the wishes. He does a great job, but he's not perfect, is he? I wish he could have mentioned about the quality of the sound, which I think is one of the major point of the iPod that has the advantage over the competitors. Okay, that's an interesting point. I will leave that for now to see what other people think. But does he mention the quality of the sound? Yes. What does he say? So he wishes he mentioned, you say that he mentioned it already. What does he say? He said that the quality of the music from iPod really nearly like CD players. CD quality sound. This is a good place for a wish. Because one thing about Steve Jobs is he lies a lot. Because MP3 is not CD quality sound. So he's stretching the truth there. The technology inside is MP3. Okay, it's compressed. CD is CD. There's a reason why you can only fit 10 songs on a CD, and that's because it takes a lot more memory than MP3. But he says it's CD quality sound. So interesting thing on sound. Yeah. He tried to review of the 10-hour battery with the existing device, but some problem existing device is the short battery to listen to the music, but the iPod have the good advantage point about the long time to listen to the battery. Okay, so he talks about battery life, and he compares, actually he does two things about battery life which are interesting. One is he compares it to a lot of bad battery stuff. What's the other thing he does? He's kind of tricky here as well. Go ahead. How to recharge the battery. Okay, so he does a great job explaining all the options for recharging the battery. But when he's comparing the battery technology, he says, this lasts 10 hours, others aren't so good. He makes one other interesting comment if you love Apple stuff. I'm not sure if you caught it. Anyone catch About the battery? About the battery life, about the life of the battery. Did you catch that? Okay, so I've had because I use this to teach, I've seen this video probably a billion times, so I know it pretty well. 10 hours of continuous use. So he's got the 10 hours of continuous use, and he says nobody else has that. And he says, I know what you're thinking. You're thinking, I already have an iMac, which has a great battery already. Why do I? So he's using it to also kind of sell the other iPad and Apple products. So he's quite clever that way. I know what you're thinking. You're thinking that our other products are already incredible. Why do we need this?
Okay, it's a clever thing to build along the whole product line. Okay, what else? So we talked about the product a little bit, but there's a whole bunch of other aspects about the presentation that we can think about. What else? Can I say something that Please. I like again? Yeah, sure. He used the presentation, the slides, use only the keywords and the metrics, very easy. So I loved his slides, right? I mean, there's no information on his slides, all right? You know, just very simple. Picture of a battery, 10 hours, right? We know exactly what that means. Battery, 10 hours. Very, very clever, very simple, very straightforward message. Reinforces what we're doing. I'm a very big critic of slides, and you can see that maybe you could be a critic of my slides. I put very little on my slides because I don't believe the slide should be the show. Hopefully I'm the show, okay? Or hopefully we're the show together and the slides are just helping communicate. And I think he does a great job. It's a very straightforward message, nothing else on the slides. And it wasn't because he doesn't know how to use a computer, but he wants a very simple presentation. Great. Any other I like, I wish? Or you can hand to your friends. Because I love pink, I wish he has like pink color for me. And you know, it's gonna attract. It's gonna attract you know, like teenagers who very, you know, love Teenagers like you and me. pink. Okay, sure. Yeah. Hello, Kitty. Okay, that's a good wish. I wish it was pink. Actually, eventually the iPod was pink, although I don't think he was ever pink. I think he was always wearing black. Okay? Anything else about the overall presentation? I like or I wish? I like the way he present about the market. That he said that right now in this product, in this market, there is no leader in this industry. Okay, so now this is the industry side, right? I mean, we talked about a market side. Now here's the industry side. Where's our Porter's Five Forces expert? Is that you? Who did Porter's Five Forces? I can't miss. That was you, right? Okay, right? Essentially, he did Porter's Five Forces. He didn't say, here's Porter's Five Forces, but essentially, he did Porter's Five Forces. There's no big player in this market, right? There's this little company, Creative. There's this little company, whoever it was. Sony's a big company, but they don't have a hit yet. We are going to take this market. Okay? Very clear. I mean, he's doing the same analysis. He's doing the industrial analysis. He just doesn't have to claim that he went to Harvard Business School. Okay? Excellent idea. So, same sort of framework we've already been looking at. There's a market side, big and small. There's an industry side, big and small. And in your case, there's one thing he touched on only a little, but he's an existing company. You will want to spend more time talking about how incredible your team is, right? Remember, that's the other major part of our framework, the team. Does he talk about the Apple team? Well, a little bit. He didn't say people necessarily. He said the Apple brand, you know, the Apple design. So he's promoting the company, but he has the benefit that Apple already existed. In your case, you have to promote the superstar team that's going to create the Tuk-Tuk Innovative Company of the Year. All right? So remember that as you're putting together your presentation, it's really that framework that we showed you on the first day. Okay? You need to show there's a market problem, big and small, worth working on. There's an industry opportunity, and your team has the team to deliver. All right? And then put it in the form of a presentation that really communicates clearly and strongly what you're trying to say. All right? Any questions? I've always liked that presentation, even though from a technology point of view, it's getting quite old. I think that's still better than even the newer devices that he launched. Just so straightforward and so simple. So I like it as an example. Okay, you guys are going to stay in your groups.
All right, look at your opportunity. You can use a variation of yesterday. You should continue to improve yesterday, and you're coming up with a 3-minute presentation. Because we love technology in here, you're going to use flip charts for your presentation. All right? Flip charts have a 100-hour battery life. They never run out of power. They're ultra portable. Okay? And they can be any color you want them to be. It's just limited by your creativity. So make sure you present yourself in whatever format you want on flip charts. Okay? You can have pictures, you can have words, but that is your slide presentation format. And you can have more than one sheet. We'll be happy to give you as many sheets as you want. All right? Attention, I think we said we would give them 1 hour. Are we still okay with that? Okay, 40 to 45 minutes? Or this? 40 minutes, all right? You've got 40 minutes, and in that, it's like yesterday, let's include in the 40 minutes our bathroom and break. All right? Actually, I'm going to be nicer than Ajahn Jung. I'm going to say 46 minutes, because it's a rounder number. Okay? So let's say 240. 240 ready, did I do math correctly? Yeah. 240, is that okay? 240 ready to present. 3-minute presentation, flip charts as your visual communication. We have at least a few visual communication experts in the room, I know, from past workshops. We're here to help and to encourage and inspire, but are there any main questions for the room before we get started? Questions? Sure. I'm not clear about our pitching. You want us to present about the idea that different from other groups, or you want us to present about the financial term? Which one? I want you to pitch your business, and the rest of us are going to be investors, potential investors in your business. We're going to look at all of the different pitches, and we're going to choose the one that we like the best and give you some resources. Not money, I'm afraid. I agree. So that's why the pitch has to be good, right? This is, again, we're working on the pitch here more than we're working on the tuk-tuk part. So it's true, everybody has the same general constraint. Tuk-tuk business, going to Kunming some way. How do you differentiate yourself within those constraints, and then how do you do a great pitch so you can wow us? And everyone else, by the way, we're not deciding, we're deciding together which is the best project. All right? Okay, does that help? A little bit, only a little bit, right? I'm sure we can do a good job. Any other questions? All right, let's go. We've already eaten up some of those minutes. Thank you. แล้วคือเราต้องเอาของคนอื่นครับคือกลุ่ม น่าจะแล้วแต่เราต้องรู้กันนะคะว่าจะเอาอันไหน อ๋อโอเค เราใช้ทรัพยากรเดิมได้ไหมครับของเมื่อวานใช่ไหมครับแต่ว่าอาจารย์แต่ละท่านนี่คือมาจากคนละกลุ่มเลยใช่ไหมของเมื่อวานใช่ไหม เขาคือผมไม่ได้อะไรแต่ว่าอย่างนี้คือเราก็ต้องเลือกกลุ่มใครกันอย่างเงี้ยหรอซึ่งเราก็ไม่ได้เป็นคนคิดไงอันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นเกี่ยวเรื่อง financial เน้น financial ใช่ไหมเราก็เหมือนมาไอ้นี่เอาเองเรามาศึกษาเอาเองทีนึงเราดึงจุดที่มันน่าสนใจของแต่ละกลุ่มมาใช้ได้ไหมครับเพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับสรุปรวมของสิ่งที่เราเจอมาเมื่อวานแล้วก็มารวมปุ๊บเสร็จแล้วก็มาดึงจุดที่มันดีแล้วก็มาทำดีเซลตัวนี้น่าจะดีกว่าไม่รู้เรื่องเลยเมื่อวานอย่างของกลุ่มนู้นนะคะก็จะเป็นในลักษณะว่าคือจะไม่ลงทุนกับตัวซื้อตุกๆค่ะแต่ว่าจะเช่าซึ่งการเช่าเนี่ยเท่าที่หาข้อมูลมามันจะตกค่าเช่าประมาณวันละ150 บาทโดยที่การเช่าเนี่ยเราก็จะมีค่าประกันไปด้วยในตัวเวลาเราเช่ารถนะคะประมาณนั้น150นี่รวมประกันเลยยังค่ะอันนี้คือค่ารถเฉยๆอันนี้ถ้าสมมติเราจะเอารวมประกันอะไรเงี้ยเราก็คงต้องหาข้อ
ข้อมูลทีนี้เราก็จะมีแค่ head office เล็กๆอันหนึ่งอยู่ในกรุงเทพหรือที่ไหนสักที่แล้วก็การโฆษณาเนี่ยเราจะโฆษณาผ่านเป้าหมายผ่านออนไลน์ advertisement ต่างๆแล้วก็ลักษณะการทัวร์ก็จะเป็นเราจะมีจุดให้เขาว่าแต่ละจุดเริ่มจากสมมติว่าเริ่มจากกรุงเทพจุดต่อไปจุดพักต่อไปของเรานะคะจะอยู่ประมาณแถวไหนโดยที่ก็จะมีช้อยส์โรงแรมบริเวณนั้นให้แต่ว่าเขาจะเลือกไปที่ไหนแล้วแต่เขาซึ่งรายได้ของเราตรงนี้จะมาจากทั้งรายได้แพ็กเกจทัวร์ทั้งทริปแล้วก็ส่วนต่างที่เราได้จากโรงแรมด้วยแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นโฆษณาที่ได้จากโรงแรมที่เป็น recommended หรือเป็นสมาชิกของเราด้วยค่ะก็คือเราจะสามารถโฆษณาโรงแรมในโซนที่เราจะเป็นจุดเหมือนดรอปรถในตัวตุ๊กๆด้วยซึ่งจะไปอย่างเงี้ยไปถึงข้างถึงคุณนี้โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นไปกลับคือเขาสามารถที่จะไปอย่างเดียวแล้วก็นั่งเครื่องกลับเลยก็ได้แต่เมื่อวานก็ทำคล้ายๆกันคือแต่ว่าเราจะมีออฟฟิศ2 ที่ที่กรุงเทพที่หนึ่งแล้วก็ที่หนึ่งเพื่อที่รถอาจจะต้องกลับมาอะไรเงี้ยอาจจะมีลูกทัวร์จากที่คุณอย่างนี้มากรุงเทพด้วยทั้ง2 ที่เพราะฉะนั้นแต่ว่าเราที่มองไปเนี่ยคือว่าเราจะใช้คนน้อยมากคือเมื่อวานนี้คือคิดว่าอาจจะมีเพียงแค่2 คนประจำที่นี่คือคนแล้วก็ประจำที่นู่น1 คนเพราะว่าเราไม่ได้อย่างที่ว่าเราไม่ได้ลงทุนในเรื่องของ facility อะไรเลยเพียงว่าเราใช้วิธีการเช่าของกลุ่มผมจะเป็น7 วัน 6 คืนก็3 ประเทศอันนี้ที่เราเวลาเราโปรโมทนะ7 วัน 6 คืน 3 ประเทศคุณไปมาตั้งแต่แบบว่าได้ประเทศไทยพม่าก็ไปจีนก็ชื่อว่า Right to Heaven Heaven ไปเฮเว่นเลยก็เป็น 7 วันครับแต่ว่าทีนี้ของผมก็จะมีเหมือนกับเป็นค่ารถค่าแต่เรามีค่าอาหารให้คือโคกับร้านอาหารอะไรเงี้ยคืออาหารให้ทุกมื้อแต่ว่าค่าเที่ยวเนี่ยเขาออกเองคือถ้าเขาอยากไปเที่ยวไหนแล้วมันมีค่าเข้าค่าอะไรก็ออกเองส่วนน้ำมันเนี่ยผมก็ให้เขาออกเองนะไม่รู้เขาจะไปไหนบ้างใช่ไหมแต่ก็จริงถ้าทำได้จริงก็ควรจะต้องมีบัตรนะอย่างที่บัตรในคือแบบว่าคุยกันแล้วก็อาจจะมีที่แนะนำว่าต้องไปเติมที่ไหนอะไรเงี้ยอันนี้ก็ดีค่ะดีไม่ได้คิดถึงเรื่องแล้วผมว่าตอนนั้นก็จุดเลยว่าอะไรนะจากกรุงเทพแล้วไปมอพิษณุโลกก่อนแล้วก็พิษณุโลกไปอะไรนะเชียงใหม่แล้วก็มาพม่าอีกสัก2 ที่แล้วก็ที่นั่นอีกจีนก็ข้ามไปจีนอีก2 ที่อะไรอย่างเงี้ยนี่ตอนเริ่มต้นนี่คือใช้เงินเยอะไหมเมื่อวานที่บอกว่าจะเลสฟันเมื่อวานนี้เราใช้ตัว working cap เนี่ยประมาณมันตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ 60,000 กว่าบาทเดือนละ 60,000 กว่าบาทที่คุยของผมว่ามีนี่ด้วยมีฟิกคอร์สหมายถึงว่ามีลงทุนด้วยเพราะว่าจะมีออฟฟิศผมเหมือนกับถ้าเป็นไลเซนส์เหมือนพวกบริษัททัวร์อะไรเงี้ยเราต้องมีออฟฟิศจริงๆใช้ที่บ้านก็ได้แต่ก็มันมีค่าเราก็เป็นออฟฟิศบางทีใกล้ๆเพื่อสะดวกลูกค้าอะไรเงี้ยอาจจะทำให้เมืองอะไรเงี้ยมีออฟฟิศมีจ้างคน2 คนเดือนละ15,000แล้วก็มีคอมนิดหน่อยอยู่ที่ตีไฟฟ้าน้ำคิดค่าต่อทริปเท่าไหร่คิดต่อคนหรือว่าผมคิดต่อเป็นแพ็กเกจก็คือ2 คน 60,000 หรือ 59,999เยอะขนาดนั้นเมื่อวานนี้ผมวันนี้เลยอ่ะเมื่อวานนี้ประมาณ 25,000มาก 25,000เพราะว่ามันเยอะขนาดนั้นเขาไปเครื่องดีกว่าถ้าว่ามันเยอะขนาดนั้นถูกไหมอันนี้มันเป็นแบบเดินทางโดยรถเนาะแล้วเขาเที่ยวเองโด
โดยที่ว่าเราผูกไว้ในเรื่องของตัวตุ๊กๆที่เขาใช่ไหม อันนี้ขับเองหรือว่ามี ขับเองใช่ครับ ซึ่ง ด้วย ไม่ ว้าว คือผมกำลังคิดไงว่ามันจริงๆมันเป็นค่อนข้างนิชมาร์เก็ตเหมือนกันไม่อันนี้ตามประสบการณ์เราผมก็ไม่แน่บางทีคนจีนอะอาจจะชอบมีเยอะกว่าที่ ถ เรา นน คิด ค ก็ น ได้ผ จี ม น ก็ไม่ ถ รู้ นนขวาถนนเมืองไทยมันขับซ้า ใช่ ยก็แบบ คือผมรู้กลุ่มพวกที่อยากแบบมาไปตุกๆจากกรุงเทพเนี่ยมีแค่ไหนแต่สำหรับคนไทยถ้าผมก็ขายไม่ออกหมายถึงว่าถ้าไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะมันต้องเป็นแบบ ขายฝรั่งอาจจะชอบตุก ผมไม่รู้เลยอันนี้อาจจะเป็นไปได้เนาะ ฝรั่งน่าจะมีเงินหรือว่ายอมจ่าย และอยากจะเที่ยวจากกรุงเทพไป แล้วที่คุยกันอะไรคือจุดดึงดูดนะครับให้นักท่องเที่ยวอยากจะมาใช้บริการนะครับที่ของอาจารย์คุยกันครับ คือเมื่อวานที่คุยกันมีอันนึงซึ่งคิดว่าเห็นด้วยก็คือถ้าสมมติว่าไปเครื่องบินมันเร็วแล้วมันไม่เห็นอะไรระหว่างทางมันไม่มีการศึกษาเรื่อง culture หรืออะไรเงี้ยค่ะบางคนเขาอาจจะอยากเรียนรู้ตั้งแต่คนแถวนั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะธรรมชาติแถวนั้นเป็นยังไงตลอดทาง งั้นจุดดึงดูดของเรามีเป็นแบบว่าโรดทริปนะมันเหมือนกับว่าเป็นแผนของเรา จุดตรงไหนน่าสนใจ attraction นิดนึงให้เหมือนกับเป็นกึ่งเป็นทริปหรืออะไรให้เป็นคร่าวๆแผนคร่าวๆให้เขาอันนี้ก่อนมีไหมอันนี้จุดขายอันนี้ก็ไม่ได้คิดครับคิดเฉพาะทัวร์เราเนี่ยเราก็ให้ไปด้วยเขาจะไปไหนอะไรจะขายอะไรดีกำลังคิดว่าจุดขายเองเพราะว่าถ้าทุกคนตุกๆหมดก็ถ้าเป็นตุกๆมันเป็นโอเพนนะครับมันไม่เหมือนกับรถยนต์หรือว่าเครื่องบินอย่างที่บอกก็คือมันสามารถมองเห็นทางได้ จุดดีของมันก็คือมองเห็นทางได้เพราะผมเคยมีเพื่อนพวกฝรั่งครับก็เช่ามอเตอร์ไซค์อยู่เชียงใหม่ไปเที่ยวเชียงรายเช่ามอเตอร์ไซค์เชียงใหม่เชียงรายมันประมาณ3 ชั่วโมงแต่เขาบอกว่าเขาไม่ซีเรียสเขาอยากมองข้างทางมากกว่าเขาไม่นั่งรถบัสไม่นั่งรถเมล์เขียวไปอะไรอย่างเงี้ยจุดตรงนั้นก็ค่อนข้างจะแบบดึงดูดนักท่องเที่ยวเหมือนกันแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าไอ้มันรถที่มันยาวมากนะกรุงเทพมันแบบจะเป็นยังไง ไปกัน2 คนนะขับเอง ก็น่าสนใจต้องดูว่าประเด็นว่าเราจะเป็นจุดดึงอะไรเป็นจุดขายให้เขาไม่เบื่อครับจำเป็นเขาอาจารย์กำหนดระยะเวลากันเลยว่าต้องไม่เกิน กี่วัน ทางอินสตรัคเตอร์มีกำหนดระยะเวลาไม่มีครับไม่มี อยากจะจริงๆมี แต่เรานับจาก คน ระยะ 10 เวลา วันก็มีไหม10 วันไหม มีค่ะแต่อันนึงที่เองคิดเองรู้สึกว่าจริงๆมันไม่จำเป็นจะต้องไปจำกัดเวลาเพราะว่าทั้งทริปเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่เขาสามารถที่จะอยู่ตรงนี้เขาชอบตรงนี้เขาอยู่ได้3 วัน 4 วันแล้วแต่อย่างเงี้ยคือเขาจะศึกษาแบบ culture หรือแบบอะไรเงี้ยตรงเนี้ยที่เขาสนใจต่อแต่ ถ้าเป็นตัวผมเองเนี่ยถ้าผมขับรถตุ๊กไปหรือมอเตอร์ไซค์ผมว่าตัวผมเองบางทีก็จะมีอารมณ์เหนื่อยครับเพราะมันขับเองนะแล้วก็มันไม่เหมือนรถยนต์มันไม่มีแอร์อะไรเงี้ยผมก็อาจจะคือผมอาจจะไม่ได้อยากพักตรงนั้นหรอกแต่ว่ามันสุดๆแล้วก็แบบขอจอดพักสักหน่อยอยู่พักประมาณสักครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือผมอาจจะไม่ไปรวดเดียวเพราะผมจริงๆก็โอเคนะถ้า flexible ตรงเวลาแต่ว่าไอตัวโรงแรมก็ต้องยังไงถ้าอย่างนั้นก็คือให้เขาเลือกเองหรือว่าผมไม่รู้เพราะถ้าเราเป็นแพ็กเกจเราฟิกไปแล้วไงว่าคุณต้องมาถึงที่นี่ภายในวันนี้โรงแรมนี้อันนี้คือบังคับเก็บเป็นแพ็กเกจด้วยไหมครับทางอาจารย์เอสครับ จริงๆเราน่าจะมีช้อยเนาะหรือเราเป็นช้อยไหมเพราะว่าจริงๆเราดีดักเงินเขาที่หลังก็ได้หรือเปล่าโอ้โหอันนี้ไม่ได้คิดไม่ได้อ๋อเขาไม่กำหนดเลยครับคือยังไงก็ได้ครับจะเป็นอย่างนี้ก็ได้เพราะถ้าผมแนะนำก็คือว่าอาจจะเป็นแบบ
รถทริปนั่นแหละครับก็ขับไปเสร็จแล้วยูจะไปเส้นไหนยูก็ไปเสร็จแล้วยูอยากจะพักยูก็เปิด Airbnb ไปเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยถ้ายูเจอตัวคนที่เขาเป็น hosting เนี่ยยูอยากจะไปพักกับเขาก็พักโลคอลไม่ต้องพักโรงแรมอย่างเงี้ยก็ให้ไปติดต่อเลยว่ามาจากที่นี่เราก็เหมือนไปจอยกับ Airbnb อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าเขาอยากเจอโลคอลใช่ไหมเพราะว่าถ้าคนขี่มอเตอร์ไซค์หรือขี่ขับรถอย่างนี้ไปไม่ได้ขึ้นเครื่องไปเขาอยากเจอโลคอลอยู่แล้วก็ให้ประมาณเจอไปเลยไปอยู่ด้วยกันเลยอยู่ไปเวทโลคอลอะไรอย่างนี้ไปเลยอย่างเงี้ยน่าจะเป็นก็น่าจะดีก็ไม่แน่ใจก็เงินก็ดีดักไปตามวิชัดเพย์อารีเพย์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าเป็น wallet อย่างอื่นก็แล้วแต่อันนี้คือผมคิดแบบเท่าที่ผมอยากจะทำอะไรผมไม่อยากจะแบบโดนฟิกอะเพราะพอฟิกไปปุ๊บเนี่ยกูเหนื่อยแน่ๆจากต้องไปดึงตรงนั้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วไม่มีคนขับด้วยไงเราขับเองแล้วก็ทางในรถก็จะมีพวก GPS tracking ได้ตลอดมีปัญหาอะไรก็ call center call back กลับมาได้ตลอดเลยประมาณนั้นน่าจะเป็นจุดที่ดีคือเราทำเซอร์วิสให้ดีเหมือนกับว่าเขาสามารถฟีดแบ็กหรือว่าติดต่อกลับมาทางบริษัทได้ตลอดเวลาในกรณีมีปัญหาเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้เราขายของ 24 hour call center เพราะถ้าไปจำกัดปุ๊บมันก็จะหมดคนถูกกลัวว่าจะไปซ้ำกันแล้วมันก็ธรรมดาจะเป็นบทครับอาจารย์มีอะไรเสนอต่อไหมครับอาจารย์อันนี้ผมเสนอในแง่ถ้าผมอันนี้ผมคิดว่าถ้าผมจะขับรถไปคงอยากจะเป็นประมาณในแง่ที่เป็นคนต่างประเทศด้วยหรือไม่ก็เป็นคนไทยที่อยู่แต่กรุงเทพอย่างเดียวอะไรเงี้ยไม่เคยไปอยู่ต่างจังหวัดถ้าไปอย่างเงี้ยผมจะได้ไปเจอเพื่อนใหม่แน่นอนที่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่ที่ผมที่ใจมันพาไปที่แบบลุงมันพาไปบางทีอาจจะขับอ้อมหน่อยอาจจะไม่ได้ตรงอะไรเงี้ยแล้วก็ขับไปตามเนี้ยตามรูทที่อาจจะมีให้กำหนดแต่ว่าไม่ได้ไปจะบอกเป็นเหมือนโมเมนต์ทุกๆที่เราทำที่เขาเป็นที่บอกว่าเป็นจริงคือประกาศไทยเป็นรายละเอียดแต่ว่าเดี๋ยวคนบรรยายก็จะบรรยายได้เลยแต่ว่าอันนี้เราเอาที่เราก่อนต้องมีรายได้เราจะมาจากอะไรบ้างตอนที่เราจะพิจารณารายได้มาจากแพ็กเกจรายได้มาจากงานทัวร์ก็มาจากโรงแรมส่วนต่างถ้าส่วนต่างมาถ้าเป็นอาจจะมีบอกนวดใช่ไหมใน TPS มีในการทำไทยเป็นพิเศษมีระบบอีเจ็กสามารถกดแล้วเบรกออกไปนอกรถได้เลยจริงถ้าเรามีปั๊มน้ำมันในเป็นเมมเบอร์นี่ก็น่าจะดีดีลกันไว้อะไรเราก็ได้สุดตังค์เล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เราโมได้เลยใช่เพราะถ้าสมมติว่าเราคือมันเป็นรูทนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยคือเติมน้ำมันก็คงนี่แหละที่อยู่ในรูทอะไรอย่างเงี้ยเชิญจะบอกว่าที่จะใช้มอโต้อย่างนี้ตอนที่เราบอกว่าเราราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพื่อจะเปรียบเทียบกับคู่แข่งหรือว่าธุรกิจที่มันคล้ายกันเราควรจะเปรียบเทียบยังไงต่อวันต่อค่าใช้จ่ายต่อวันมันจะเสียอย่างที่บอกก็คือต้องเป็นโฮลทริปแต่ว่าตรง
ตรงนั้นก็ต้องเป็นติ๊กเลือกไปก่อนว่าคือเขาต้องการอะไรเป็นช่วงแรกก่อนเป็นโค้ดแล้วเขาก็สรุปออกมาว่าราคาเท่าไหร่ถ้าคุณต้องการออปชันอย่างนี้แต่ภายหลังถ้าคนเกิดคุณไม่ทำตามหมายถึงว่าไม่ได้ไปทำตามไม่เหมือนก็บวกลบเพิ่มไปถ้าจะให้มันแบบมีความเชี่ยวชาญมีตัวเพิ่มบินไปคุณมิกงั้นเดี๋ยวผมขอโฟล์อัพตามข้างบนนี้เลยนะครับ ได้ ออเดียนตอนนี้คืออาจารย์ว่าจะทาร์เก็ตกลุ่มไหนบ้างครับ ก็ถ้าตามโจทย์เขาเนี่ยคือเป็นคนที่ชื่นชอบอะไรนะคนที่ชอบadventurous oriented tourist ไม่จำเป็นว่าเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างประเทศใช่ไหมครับแค่เป็นการกลุ่ม adventurous oriented traveler ก็ต้องผมนี่แหละเพราะปกติไม่น่ามีWhy should I Why shouldแล้วเมื่อวานมีศึกษาเข้าไปถึง market size ไหมครับยาวอย่างไรตอนนี้เท่าที่ดูค่าเครื่องบินไปกับคุณหญิงกรุงเทพนะคะประมาณ 4,000 โดยเฉลี่ยต่อคน 4,000 บาทนั่นอาจจะต้องคิดว่าถ้าสมมติเขาต้องจ่ายเพิ่มมากกว่านี้หรืออะไรเงี้ยคือเขาได้เบเนฟิตอะไรมากกว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินbenefit คือ see more world ครับไม่เห็นโลกกว้างกว่าไปกลับก็ 8,000 ใช่ค่ะอันนี้ 4,000 นี้ต่อคนไปกลับต่อคนไปกลับไปด้วย มากเลย ไม่เป็นไรเราแตกต่างเอาไว้ก่อนคือถ้า2คนใช่ไหมคะ2คนก็ 8,000 เนี่ยสมมติว่าเราคิดค่าเช่ารถวันละ200เราได้ก็ได้หลายวันก็จริงๆก็ได้ก็อาจจะถูกกว่าจริงๆเพราะอีกหน่อยไม่รวมค่าโรงแรมค่าใช่ยังไม่รวมอันนี้ก็ยังไม่รวมSee if it can help. All right. She's a coach from MIT. Works with us here. Entrepreneurship coach. So maybe these questions can help you. But most of them we already discussed. But nothing new. Hey, are you okay? Speed จอไม่ต่างกันเลยสปีดไม่ต่างกันเลยจะมีแบ็คแท็กด้วยน่าจะสวย ปัสปีดของที่เราเรียนใช้เขาเลยคอสไม่จำเป็นเพราะว่ามีบริษัทอยู่แล้ว You are a startup. You're right. Actually, I just like that presentation because his presentation is so good. But it's not exactly a startup. I agree. He's not asking for investment. But that's why yesterday I asked you for two things, right? Profit and investment. เราจะนิยามตัวเองว่าเป็นอะไรครับ The projects. Investment. ขอหนึ่งประโยคให้คนฟังคนที่เป็นลูกค้าเราเห็นภาพก็แค่เป็นไม่ใช้ที่แค่เป็น working capital เพราะถ้าทุกคนเข้าเราไม่ได้เข้าเราจะทำ
เป็นสเปเชียลฟีเจอร์ขนาดนี้คุณเข้าไม่ได้อาจจะถึงขั้นต้องลงโซเชียลอินเตอร์ไพรส์ที่เพิ่งนั่งดูว่าเดี๋ยวเขาที่เราลงโซเชียลอินเตอร์ไพรส์มันไปถึงไหนแล้ววะได้แป๊บเดียวโซเชียลคนพิการคือเราก็ไม่ใช่แค่คาเลนแล้วเราก็ไม่ใช่บริษัททัวร์เดียวเราเป็น vehicle experience company หรือเปล่ามันเกี่ยวเรื่อง experience ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเราขายแค่การเดินทางเราก็จะไปแข่งสายการบิน 4,000 บาทต่อคนน่าปั่นใจถ้าเราก็ขายเป็น experience company extraordinary experience เราจำเป็นต้องใช้คำว่าตุกๆไหมครับจริงๆ live อันนี้คือเราต้องเน้นคำว่าตุกๆไหมครับอาจารย์อันนี้ถ้าแบบจริงก็คือเป็นจุดขายได้จริงมันเป็นจุดขายเพราะจริงๆถ้าพูดถึงตุกๆมันก็ไทยแลนด์ใช่ไหมที่เดียวเลยไทยตุก experience company ตุก experience ตุก adventure experience แต่ต้องมีคำว่าตุกต้องมีคุณหญิงไหมคะไม่ต้องเพราะว่าจริงๆไปที่ไหนก็ได้ใช่ไหมแล้วฟอร์ที่คิดยากตุก travel experience หรือว่าเพราะมันจะมีคำว่า experience อยู่ใช่ไหมครับตุกด้วยแล้วมีอยากมีคำว่าอะไรเพิ่มไหมครับหรือจะมีแค่3 คำมันเดิมๆเลยตุก experience เติมคำว่าอะไรเดียวกันมันก็ไม่ใช่คาราวานเนาะแค่2 คนอันนี้คือเรา definition ของเราจะ follow ตามตัวใครที่เหลือไปก่อนคร่าวๆอาจารย์ตอนนี้อยู่ที่ what do you do your secret sauce ข้อ 2 นะครับอยากได้ definition ที่ฟังแล้วก็เข้าใจว่าอย่างที่บอกครับอย่างที่เราคุยกันว่าเราอยากให้คนที่เขามาใช้บริการเรารู้เลยว่าพอใช้บริการเราจะได้เจอสิ่งที่ไม่เหมือนกับนั่งเครื่องบินไม่เจอสิ่งที่แบบมาแบ่งระหว่างภายนอกสภาพแวดล้อมข้างนอกกับตัวของคนใช้บริการไม่เหมือนกับรถยนต์ไม่ใช่แบบขับรถยนต์ไปนั่งเครื่องบินยากสุดเลยคิดชื่อตอนนี้งั้นข้ามไปก่อนขอข้อ 3 แล้วกันนะครับทำไมเราถึงจะชนะตรงนี้เราใช้เวลาเท่าไหร่นะคะไปเดินทางจากถ้ารถใช่ค่ะ10 วันประมาณของผมประมาณ8 วันที่มันก็รวมเวลาเที่ยวไปแล้วแต่จริงถ้าขับรถแบบดิ่งอะไรเงี้ยมันกี่ชั่วโมงมัน1,000 จำไม่ได้1,500ก็แบ่งจากเข้าถึงเชียงรายแบ่งจากในกรุงอันนี้คือมาจากกรุงเทพใช่ไหมก็จากกรุงเทพไปอันนี้เราจะไปออกตรงไหนอะครับเชียงของหรือว่าตรงไหนที่คาดการไว้ครับหรือว่าไปทางฝั่งพม่าถ้าพม่าก็ต้องออกทางแม่สายใช่ไหมครับจากกรุงเทพไปเชียงรายก็ประมาณ12 ชั่วโมงอันนี้คือแบบคร่าวๆนะครับ12 ชั่วโมงแล้วก็ที่อาจารย์บอกว่าจาก
มัน2 เท่าใช่ไหม ค่ะเห็นเมื่อวานใครพูดพูด ก็ไม่เกิน24 ชั่วโมงถ้าอย่างนั้นตีไปสักก็1 วันอันนี้คือขับรวดนะครับ คือกำลังคิดอยู่ว่าอย่างสมมติเราขึ้นเครื่องบินใช่ไหมคะเครื่องบินสมมติไม่รู้มันกี่ชั่วโมงไม่ได้ดูแต่ว่ามันก็จะมีเวลารอทั้งขาไปและขากลับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือเราอาจจะเอาในเรื่องของว่าแทนที่คุณจะเสียเวลาตรงนั้นด้วยเราก็ได้เดินทางไปด้วยได้เที่ยวไปด้วยอะไรเงี้ยไม่รู้มันจะถ่ายหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ไกลอยู่เหมือนกัน แต่อย่างที่ผมบอกอาจารย์จุดที่เขาอยากจะมาใช้บริการเราคือเขาอยากจะเห็นข้างทางประมาณนี้หลักๆเลยเขาอยากรู้ว่าข้างทางมันมีอะไรแตกต่างจากบ้านเขายังไงอะไรเงี้ยคนใช้ชีวิตยังไงคนที่แบบเขาขับผ่านนี่มันใช้ชีวิตกันยังไงอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะอยากเห็นประมาณนี้ ค่อยๆเห็นความแตกต่างระหว่างทางนะคะ culture ระหว่างทางไอ้ตรงนี้ก็น่าสนใจ Yes. competitive advantage ของเราคืออะไรบ้างครับ ก็คือจุดขายของเราก็มีเราก็ให้ customize you can customize your own trip select whatever hotel แล้วก็ 24 hours call center service ก็มี GPS tracking for your safety ก็อะไรนะที่บอกว่าบัตรอะไรฮะบัตรน้ำมันนะ ปองน้ำมันได้ราคาในที่ถูกกว่า get discount for gas station แล้วก็โฮเทล for gasoline แล้วก็โฮเทลด้วยที่เป็นเมมเบอร์ มีไหมครับ advantage ของเรา แล้วก็มีนี่ไงมีโบชเหมือนกับเขาเรียกนะเหมือนบุ๊กเลตก็ให้เป็นไกด์แดนในการไปเที่ยวจากคุมิกอะไรเงี้ยมันก็เหมือนทัวร์ทั่วไปนะมีบุ๊กเลต ถามนิดนึงครับไอตัวตุ๊กเนี่ยครับเราคัสตอมไมซ์เป็นน้ำมันธรรมดาหรือเป็นแก๊สครับปกติใช้แก๊สป่ะ แก๊สนะเดี๋ยวนี้แก๊สใช้แก๊ส เราคัสตอมไมซ์เป็นน้ำมันได้ไหมครับที่มันเติมได้ทุกที่เพราะว่าแก๊สนี่ผมว่ามันหายากถ้าเป็นต่างจังหวัดจริงๆจะรู้ว่าหายากมากอันนี้ไม่มีอะไรเป็นแบบทริกเกอร์นิดหน่อยเพราะผมพอดีที่จริงไฟฟ้าก็ดีแต่ว่าปัญหาก็จะ charging station ตรงนี้อันนี้ถือว่าข้ามไปให้รู้กันว่าเราอาจจะเป็น limitation ชาร์จพลังงานไฟฟ้าก็น่าจะยากพลังงานรวมน่าจะชาร์จไม่ทันเหมือนตุ๊กส่วนใหญ่ถ้าว่าเราจะเป็นแก๊สผมไม่รู้มีน้ำมันนะเดี๋ยวพอนั่งมานานๆปัญหาคือเสียงมันดังมากจนเราอ่ะจะไม่ได้ทำสวยกับเสียงดังจริงทำกับข้าวหาแบบว่าเสียงมันเบาๆทุกเสียงมันดังมากคิดเป็นบ้านไอ้นี่แล้วรถบ้านIP นี่มันย่อจากอะไร IP State อันนี้หมายถึงว่า IP ครับสิทธิบัตรหรือว่าอะไรพวกที่มันเป็นจุดที่เราคิดค้นได้แล้วมันเป็นสิ่งของเราในโลกอื่นมีไหมครับเราจะทำอะไรให้มันแบบ
ให้คนอื่นรับได้มั้ย IP เนี่ย IP นี่ทำดีมากที่จริง IP มันที่จริงเดี๋ยวนี้มันที่เชียงใหม่ผมเห็นทางการไฟฟ้าเขาเอารถ2-3 ล้อเนี่ยนะครับเอารถเป็นรถไฟฟ้าวิ่งแล้วครับปัญหาคือ docking station แต่ว่าเขาบอกว่าเขาอะคือคนขับเขาบอกว่าเขาว่าจอดที่บ้านเขาแล้วก็เอาปลั๊กเสียบที่ข้างกำแพงปะห้องเขาเลยว่ากำแพงบ้านเขาเลยได้เลยมันมีอย่างนั้นอยู่แต่ว่าในกรุงเทพเราไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ถ้าเราต้องการให้แบบมันแตกต่างก็คือเราก็บอกว่าเนี่ยเราออกแบบมาให้สามารถชาร์จไฟได้อารมณ์เหมือนกับพวกโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้ครับชาร์จได้ทุกไฟทุกกระแสครับ200ก็ได้220ก็ได้120ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ทำเป็นแบบเหมือน IP ของเราเนี่ยรถมันเป็นรถที่เราสามารถดัดแปลงตัวนี้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องเติมน้ำมันปัญหาคือเติมน้ำมันปั๊มน้ำมันดีครับแต่ว่าปัญหาอาจจะแบบเติมน้ำมันอย่างลาวสปปเนี่ยผมสปปหรือว่าพม่าที่ผมไม่แน่ใจมีปั๊มน้ำมันแต่ถ้าเขาเอนจอยเรื่องไฟฟ้าอย่างเงี้ยถ้ามันมีไฟฟ้าทุกที่เขาก็แฮปปี้ชาร์จที่โรงแรมได้เลยเนาะ ก็คือจอดที่ไหนก็ขอเสียบตรงนั้นได้เลย ตอนแรกไม่เดี๋ยวขอย้อนกลับไปตอนแรกผมไม่นึกถึงเรื่องจะไปหนีเพราะว่าเหมือนกับลองดูว่าถ้ามันไปแบบนี้แล้วมันจะเป็นน่าจะเวิร์กน่าจะรู้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนนั้นแอนตี้ไม่ต้อง ได้ยินแล้วครับ Hello No You're doing okay การนั่งตุ๊กรู้เปล่าว่าปัญหาของการนั่งตุ๊กเมืองไทยอ่ะ Do you understand Thai No I wish I did แล้วไม่เลย I want to learn 1 เหม็น 2 เสียงดังไงแล้วปัญหาเนี้ยถ้าเราไม่แก้มันจะเป็นเทรนด์แน่ๆคือสรุปกับการนั่งตุ๊กมากเป็นคนชอบนั่งตุ๊กมากแต่ปัญหาของมันคืออันนี้แหละ2 อันแล้วก็เหวี่ยงรถมันตัวบาลานซ์ของรถอะมันไม่ได้ว่าเหมาะสำหรับการที่จะขึ้นเขาผ่านเชียงใหม่แล้วบาลานซ์รถมันไม่อันนี้ถ้าเกิดจะทำเป็น IP เนี่ยมันคือต้องแก้3 ปัญหาของคนนั่งตุ๊ก มีอะไรบ้างนะครับอาจารย์ เสียงดังกลิ่นควันเหม็นมากเพราะมันเป็นแอร์แต่เสียงดังนี่เสียงดังแน่กลิ่นก็เหม็นแล้วก็เรื่องบาลานซ์ของรถเวลาที่มันเหวี่ยงขึ้นเขาแล้วมันก็เวลามันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไปทำให้คนนั่งแล้วมันเอนจอยได้ตลอดทางมันต้องไปคิดถึงแรงมันที่มันจะขึ้นไปแบบสมูทเลยคือมันต้อง3 เรื่องเนี้ยที่อันนี้เป็นเพลงของคนนั่งตุ๊กแต่ว่าความสนุกของการนั่งตุ๊กสำหรับตัวเองนี่คือเป็นการเดินทางที่ตัวเองมีความสุขมากเพราะอะไรครับถึงมีความสุขมันเป็นคนที่ชอบลงมันเหมือนแบบเหมือนนั่งรถเปิดประทุนไหมครับไม่มีรถเปิดประทุนได้แต่ว่าถ้าเกิดเราเลือกได้เนี่ยมันด้วยความที่อาจจะโตมากับแบบแอร์อากาศที่มันผ่านตัวเราอ่ะแล้วก็ช่วงกลางวันช่วงเช้าเย็นๆถ้าเลือกได้เนี่ยเราจะไม่นั่งแท็กซี่เราจะไปตุ๊กมันจะเป็นแบบเรื่องบรรยากาศเรื่องอะไรแต่นี่พอถึงนึกถึงระยะทางที่มันแบบว่าถ้าฉันต้องอยู่กับมัน2 วัน24 ชั่วโมงฉันต้องอยู่กับตุ๊กเนี่ยอย่างนี้ว่าฉันนั่งเมื่อยก้อนฉันอยากจะอะไรนิ่มกว่านี้หลังฉันจะปวดไหมฝนตกแล้วฉันจะอะไรอย่างนี้จะนึกถึงฟังก์ชันของตุ๊กเนี่ยคือมันมีมันเหมือนกับมันเพลงมันมีเพลงของคนนั่งมันมีสุดแต่ว่าตรงนี้เราจะบอกว่าเฮ้ยนั่งตุ๊กต้องทรมานไปแบบตุ๊กเนี่ยเราจะบอกมันไม่ใช่แล้วมันต้องหาเป็นโมเดลมันคือเล่นตุ๊กอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยที่มันเหมือนกับมันตอบโจทย์ว่าเราแต่ถ้าถามเราบอกว่าฉันเอากระเป๋าขึ้นท้ายรถก็เคยเห็นที่เขาเอากระเป๋าเดินทางขึ้นท้ายรถเลยแล้วก็มัดกันไปเนอะไป2 คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กระเป๋าก็ไปแบบเนี้ยเราถามว่าเราเห็นแล้วก็เห็นฝรั่งที่มันผมจะมุกในกรุงเทพมันก็มุกแบบนี้ไปเที่ยวก็คือ Have you ever ride the tuk-tuk? all the time Yeah. What do you like about tuk-tuk? For me as a foreigner, it feels like a thing to do in Thailand, Bangkok. It's loud, it's got pollution, it's also kind of fun. And when my friends come, they make a point of riding. It's a little crazy and fun and dangerous.
But I always wonder if it could be made like a battery powered. Like in China, if you go, all the motorcycles have to be battery. So it's no pollution, no sound. To a point where it's dangerous because like motorcycle you hear, but not electric motorcycle you don't hear. So it's like careful. And it's good for the environment. And I wonder if tuk-tuk could be made electric. But anyway, you can make a sound. In a battery, you can make a. If you want fake sound, you can make sound. But it'd be good for the environment. How about the wheel outside? On the side of the when you ride tuk-tuk, do you like enjoy to wheel? I do. The wheel or maybe kind of. I usually don't ride it on my own, but I ride it with friends, and it's kind of a more or less fun thing to do. And, if I'm in a hurry, I go with the motorcycle bike. But if I want to just kind of that tuk-tuk experience, I do. And I wish Thailand will keep it forever. It's sort of it's very Southeast Asia, Thailand thing. But I enjoy the experience. What do you dislike about tuk-tuk? Of course, the pollution it generates and so forth, and having to negotiate price. And sometimes there's tuk-tuk drivers that kind of have a fixed route. So I had a condo in Tonglo area, and always there was a tuk-tuk that would take you to the BTS station. That one was a more or less fixed price. But other places, you're having to negotiate prices and stuff. And if I catch it at a tourist area, they'll always want to take me to like a suit making store and another souvenir store. I'm like, I don't want to be. They make themselves to be affiliate. Because I think they get paid if they bring customers in, maybe 20 baht or something. So I just want to go to Oslo. So I don't use it for like a normal transportation. I use it to experience it. When friends come, hey, let's give tuk-tuk a ride, a try. It's more of a fun thing for me. I wouldn't use it as like a normal motor transportation, other than the one that I used to take me to the BTS station back and forth. But I like it. I still always have it, But make a good convincing out of it. What I liked about the video is you could sense the speaker's passion, and that I think really helps when you pitch for an idea. When you can hear obviously the speaker is very passionate about the business, it really helps to sell the idea and for somebody to open up the wallet and give you money. But that passion has to be there. And you certainly hear it in Steve's voice, and so when you pitch, because everybody's going to pitch tuk-tuk business, but to really differentiate, be passionate about it. Why would anyone give this company the money when there's 8 other tuk-tuk ideas? Be really, really passionate about it. Okay, got it. I hope that helps. Thank you. ผมได้แล้ว endless exploration with tuk-tuk experience ผมอยากตั้งชื่อสั้นๆว่าtuk-tuk express ประมาณนี้จะได้จำง่ายหรือไม่ก็tuk-tuk X อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า X มันสั้นเกิน express ก็ได้ครับ express ก็ดูแบบว่าแต่กลัวว่าผมกลัวกลุ่มมันจะมีใกล้ๆกันเพราะว่ามันก็คำมันก็มีแค่นี้แหละ เพราะมันคือ experience ประมาณนี้ก็ตั้งชื่อไว้ก่อนนะครับตั้งชื่อ experience tuk-tuk express อันนี้คือชื่อก็มีสโลแกนแล้วข้อ 4 นี้ไปแล้วใช่ไหมครับ IP IP เนี่ยอันนี้คือเรา
imagination ไปได้เลยนะครับก็คือผมก็อย่างที่บอกครับก็เอาข้อเสียของที่อาจารย์ว่าเพราะที่จริงมันมีแล้วนะตุ๊กไฟฟ้าแล้วมันก็เสียบตามบ้านแบบผมก็ฟังแบบมันมีปัญหาอะไรไหมคือผมก็เหมือนกับถามทางคนใช้จริงๆเลยเขาบอกไม่มีปัญหาแล้วถูกกว่าตุ๊กปกติไม่ถึงถูกกว่าค่าน้ำมันค่าบำรุงรักษาด้วยแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าทำไมเขายังไม่ออกมาเขาใช้ในบริเวณเมืองเชียงใหม่เฉยๆครับก็เลยก็น่าสนใจผมว่าตัวนี้ก็เอามาเป็นจุดขายหรือว่าเป็น IP ของเราก็ได้เป็น advantage point ของเราว่าเป็นตุ๊กไฟฟ้าที่ไม่มีควันแล้วก็เสียงนี่ปรับเป็นเสียงเบาๆคือไม่มีเสียงแต่ว่าเราสามารถปรับให้มันดังขึ้นเพื่อที่จะเตือนคนที่อยู่รอบข้างเราได้เสร็จแล้วก็เรื่องการชาร์จไฟฟ้าเนี่ยใช้ไฟตามบ้านได้ปกติก็คือถ้ามีปลั๊กเนี่ยแล้วมีไฟอยู่ก็เสียบได้ก็ชาร์จไม่นานประมาณสักตอนผมถามเขาประมาณเขาบอก45 นาทีเท่านั้นผมว่ามันค่อนข้างดีต่อการวิ่งประมาณ150 กิโลผมว่ามันค่อนข้างดีมากอันนั้นการไฟฟ้าก็ทำผมก็ค่อนข้างโอเคนะครับประมาณ IP ก็คือเป็นตุ๊กไฟฟ้านะครับประมาณไม่เช่าไม่อะไรด้วยที่สเตตัสเทคสเตตัสใช่ไหมครับหมายถึงอะไรครับอาจารย์ว่าหมายถึงอะไรครับข้อ5เนี่ยครับ หรือเปล่าอะไรนะคะ ข้อ5ครับเทคสเตตัสAdverb What does it mean by text status? We talk about number 5. Yeah, hold on. Number 5. Yeah, so Linda tends to work, okay, Linda's from MIT, and many of the teams she works on are MIT teams, so a lot of them have technology, okay? In this case, you don't have to worry about it as much, but in many cases it's technology from a lab, so tech status is, what's the status of the technology? It's level, like lab, just prototype lab, or tested, or trials, or IP, basic, that's what she means by tech status. Primarily because a lot of what she's but not everything, but a lot of what she's working on is engineers and scientists who are doing research, like her. Right? What's your tech status, A? My own, right? Okay, for example? Beautiful. Pretty good. See? Just say pretty good. Okay? So that's really means, so text if for this, which isn't as necessary for what you're doing here, I would imagine, tech status and what's the strategy to continue to develop it? If tech is a main part of your strategy, because does it work, right? Whenever we're doing a tech business, the question always is, does the technology, right? In innovation, there's two potential failures, right? Failure number 1 is the customer doesn't want it. Failure number 2 is it doesn't work, right? So one is the customer doesn't have a problem that we think they do. The other one is the customer has the problem, but the tech doesn't solve the problem. Or in this case, it doesn't have to be tech. The thing, we think the customer wants an adventure, but our thing doesn't provide them the amount of adventure they want. Or the customer doesn't want adventure at all. Okay, so those are the two ways that innovation can fail. Either the market side or the supply side. Same as everything. Okay, that's all it means. But it's true for you guys, it's not as exactly. And same with number 4. How will you stay better? Well, number 4, how will you stay better? There are other ways you can differentiate and protect yourself. Probably not IP, except maybe brand, right?
but probably not a patent for this project. Okay? Sure. Thank you. We're trying to wrap up, okay? All right. Thumbs up.